Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын, алгыстаах анаабын эһиэхэ ыытабын. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, эрэллээх көрөөччүлэрбит өрүү буоларын курдук эһигини Саха телевидениетин кытта саҥа күн сарсыардатын тэҥэ көрсүҥ диэн баргатын биһирэмнээн ыҥырабыт. Бүгүн чэппиэр күн, эпиргэ Роман Алексеев үлэлиибин. Бу бүгүҥҥү биэриини 2 чаас кэриҥэ салайан ыытыаҕым. Биллэн турар, бүгүн эһиэхэ анаан көрөөччүлэрбитигэр үгүһү, туһалааҕы сырдатаары, кэпсээри сыаллаах-соруктаах үлэбитин саҕалаан эрэбит. Быһа эпиргэ үлэлиибит, WhatsApp тэмэ үлэтин саҕалаата. Онон күндү көрөөччүлэрбит бааргытын биллэрэн, бэлиэтэнэн, сонуннаргытын, илдьиттэргитин биһиэхэ бүгүн эмиэ ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн оттон бары билэн, истэн, көрөн олоробут, халандаары арыйбаттаатахха, саҥа ыйга үктэннибит. Сибэкки оһуордаах бэс ыйа. Биллэн турартан биһиги саҥа ыйы көрсө ый алгыһынан хасырдабытын саҕалааччыбыт. Ол үгэспитин тутуһан билигин салгыы бэс ыйын алгыһын истиэҕиҥ. Айхал, айхал, айхал! Аан дойдуну айан-тутан оҥорбут, орто туруу дойдуну огдолуйбат олохтообут, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, күн киһитин көхсүттэн көнтөстөөбүт, Үүс киис тириитэ, өллүргэлээх бэргэһэлээх, үүс аас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах үрүҥ айыы тойон. Бэттэх-бэттэх көрөн ичиккин. Дом. Бүгүн сарсыардатын күн-дьыл туруга хайдаҕый, күнүһүн хайдах буолуоҕай, ону биһиэхэ Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта күннэтэ хуруйан ыытар. Билигин сарсыардаҥҥы күн-дьыл туругар тохтоон аһабыт. Күн-дьыл туругун спонсора Уруу ювелирнай фирма. Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 8 күнүһүн сүрбэ 1, илин эҥэргэ сарсыарда 10 күнүһүн сүрбэ 4, Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 8, күнүһүн 17. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 7, күнүһүн сүрбэ. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 6, күнүһүн 16. Арҕаа улуустарга сарсыардатын 8, күнүһүн сүрбэ 1. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 3, күнүһүн 13. Дьааҥыга температура сарсыарда 3, күнүһүн 15. Хотугулуу-арҕаа улуустарга температура сарсыарда 2, күнүһүн 18 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 10 градус сылаас, салгын баттаҕына 709 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 3, күүһүрэр түгэнигэр 8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга температура 21, 23 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күн күөһү көмүскүүр, айыыһы тарыаллаһар, иэхси тэкээрдэһэр үтүө күнэ буоллун хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр, билигин салгыы күндү көрөөччүлэр. Информацион улус бөлөһүттэрэ бэлэмнээн таһаарар сонуннарын көрүөххэ, истиэххэ. Бүгүн бэс ыйын бастакы күнэ аан дойдуга оҕо көмүскэлин күнэ. Эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын үтүө сарсыарданнан. Бу бэлиэ даата дьахталлар аан дойдута демократтии федерацияларын быһаарытынан 1949 сыллаахха олохтоммута. Оҕо бары өттүнэн толору сайдарыгар төрөппүт сылааһа, болҕомтото, таптала уонна өйөбүлэ баар буолуохтаах. Онон бу күн аан дойду бары төрөппүттэригэр ананар. Үгэс быһыытынан бүгүн республикаҕа араас тэрээһин былааннанна. Чуолаан Дьокуускайга Туймаада стадионугар дьиэ кэргэн фестивалын, культура сынньалаҥ пааркатыгар Ойуур библиотекатыгар бырааһынньыктааҕы тэрээһини, Дохсун спорт комплексын аттыгар Сайын диэн оҕолорго ыччакка анаммыт киэҥ хабааннаах фестивалы ыытыахтара. Бүгүҥҥэттэн социальнай төлөбүр бэриллэр болдьоҕо уларыйар. Ол курдук оҕолорго ананар төлөбүр биир даатаҕа түһэр буолуоҕа. Онтон ийэ хапытаалыттан төлөбүрдэри ый бэһис чыылатыттан төлөөн саҕалыахтара. Бүгүн холобура ааспыт ыйдааҕы төлөбүрдэри ылыахха сөп буолуо, онтон биир кэлим оҕо төлөбүрэ үһүстэн саҕалаан түһүөҕэ. Балтараа саастарыгар диэри оҕолоохторго босуобуйа ахсыс чыһылаттан тутан саҕалыахтара. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэйэтэ ыытар эбии тургутуулара от ыйыттан саҕаланыаҕа. Бакалавриат уонна специалитет программаларыгар туттарсааччылар идэлээх уонна айар тургутуулара, ону тэҥэ орто анал үөрэх базатыгар туттарсааччыларга тургутуу уонна сэһэргэһии от ыйын 16 күнтэн былааннанна. Федеральнай университетка докумуону бэс ыйын 20 күнүттэн тутуохтара. Биир кэлим экзамен түмүгүнэн бюджет миэстэлэригэр докумуону от ыйын 25 күнүгэр диэри ылыахтара. Юридическай факультет үп-экономика институтун, тас дойду филологиятын уонна регионоведение институтун программаларыгар медицина институтун иһинэн орто үөрэххэ туттарсарга уонна экзамен туттарар ирдэнэр түгэнигэр докумуоннары от ыйын 15 күнүгэр диэри ылыахтара. Төлөбүрдээх үөрэххэ биэрээччилэр сайабылыанньаларын атырдьах ыйын 20 күнүгэр диэри биэриэхтэрин сөп, онтон магистратураҕа бюджет миэстэлэргэ тутасааччыларга эбии тургутуулар атырдьах ыйын бастакы күнүттэн 11 күннэригэр диэри төлөбүрдээх миэстэлэргэ атырдьах ыйын бастакы 28 күннэригэр буолуохтара. Табаҕа үрдэлигэр туризм салаатыгар үлэлиир предпринимателлэргэ уонна бэрэстэбиитэллэргэ аналлаах туристическай сүлүөт буолла. Бу маннык хабааннаах тэрээһини иккис сылын Саха сиринээҕи туризм ааҕыныстыбата предпринимательство министиэристибэтин уонна Мин бизнеһим киини кытта куолаан ыыталлар. Бу сылга республика араас муннугуттан барыта 100 киһи кэлбит, кинилэргэ анаан көрдөөх уонна үөрэххэ сыанаан маастар-кылаастары тэрийдилэр. Ону сэргэ бастакы суһал медицина өҥөтө хайдах оҥоһулларын, зумба фитнеһи, холстаҕа уруһуйдары итиэннэ граҥҥа кыттарга сайаапканы хайдах биэрэри көрдөрдүлэр. Салгыы кыттааччылар хамаандаҕа арахсан оллооҥҥо ас буһарарга, палатканы хомуйарга, ыһарга, булдьанан ытыыга, онтон да атын күрэххэ илин-кэлин түһүстүлэр. Туристическай сүлүөт туризм индустриятыгар сыһыаннаах дьону ыкса сибээстиир уонна уопута атастаһар аналлаах. Уопуту атастаһа, көрө-истэ уонна оттон бэйэбитин көрдөрө кэллибит. Бэйэбит иккиэ буолан кэллибит. Бу тэрээһиҥҥэ биһи участник эрэ буолбакка организаторбыт. Мастер-класс по иглостоянию оҥоруохтаахпыт. Биһиги манна бастыҥ сыалбыт диэн бисиһии элбэх базалар урбаанньыттар кэлбиттэр. Олору кытары билсэммит биһиги биһиги сайтпытыгар баар буолалларын баҕарабыт. Бүгүҥҥүттэн Үрүҥ Айыы Тойон ыйа бэс ыйа үүннэ. Айылҕа сиэдэрэй, ситэр, күөллэргэ балык ыыр, хонууга күөх чучунаах үүнэр, биэ ыан уохтаах кымыһы көөнньөрөллөр. Бэс ыйын үс күнэ саар көстө күн күнэ, анды кэлэр, сайылыктарга салама ыйаан, сири-дойдуну аһаталлар, маныаха өскөтүн бэс ыйын 16 күнүгэр хотугулуу арҕааттан тыылырдаҕына, ардахтаах сайын буолар. Онтон 19 чыһылаттан от ыйын ортотугар диэри хатыҥ туоһун хастыыллар, бэс ыйын 21-э үрүҥ тунах ыһыах күнэ. Сыыс оттуу кучуну үргүүллэр, бүгүйэхтииллэр. Көтөр кынаттаах сымыыт баттыыр, тайах төрүүр ууһуур. Бэс ыйын 22-тэ дьыл саамай уһун күнэ, итэрээри 26 чыһылаттан кылгаан барар. Хоту диэки бырдах хойдор. Бу чааска сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. Сырдык ыраанан халайтаран саҕалыаххайыҥ саҥа күнү, эли курдук хонуннары көрөн истэн астыбыт. Бүгүн оттон оҕо көмүскэлин күнэ, бу бырааһынньыгыттан биһиги уруккуттан билэбит, онуттан бу күҥҥэ оҕоҕо болҕомто күүһүрэр, итиэннэ бүгүн ордук чуолаан Дьокуускайга, итиэннэ Саха сирин үрдүнэн араас кэккэ тэрээһиннэр былааннаналлар, онон оҕолорго дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт, төрөппүттэргэ көмө-тирэх буола улааталларыгар. Билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы эһиги гороскобу сэргээн көрүҥ. Бу күҥҥэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэри ол кэнниттэн биһиги тутатына тэттик хонуннарбытыгар тохтуохпут. Хой, туора дьон саҥатын наһаа истэ сатаама, барыны бары кырдьыктаахтык ылына сырыттаххына албын-көлдьүн санаа кутатыгар умса түһүөххүн сөп. Хаһан баҕарар бэйэ санаата ордук. Оҕус, харчы хамсааһыныгар сүрүн болҕомтоҕун уурарыҥ тоҕоостоох, саарбах соҕус этии киирдэҕинэ тута аккаастана охсуоххун наада. Игирэлэр, бүгүн өйгүн үчүгэйдик үлэлэт, хас биирдии кэпсэтии иһэ-истээх курдук буолуоҕа. Бэйэҕэр соччото суох балаһыанньаҕа киирэн биэрбэт курдук барытын толкуйдаа. Араак, ким да эйигин буруйдаабат, кыра да күчүмэҕэй көһүннэҕинэ бэйэҕин буруйданар идэлээххин. Сорохтор ону туһанан эн туох баар хамсаныыгын салайа сылдьыахтарын сөп. Хахай, ньоҕой санааҕын бүгүн кэннигэр хааллар. Ардыгар биир хардыы кэннигэр барар барар туох да куһаҕана суох, ньоҕойдоһоҥҥун улахан туһаны таһаарыаҥ суоҕа. Кыыс, элбэх дьон мустар сиригэр сылдьа сатаама, сынньалаҥҥын дьоҕус эйгэҕэ атаарарыҥ бэйэҕэр үчүгэй буолуоҕа. Ыйааһын, доҕотторуҥ элбэхтэр эрээри соҕотохсуйар санаа син биир баар. Сороҕор бэйэҕин улахан байҕалга соҕотох уста сылдьар кыра тыы курдук сананаҕын. Санаарҕаама, бу билигин эрэ маннык, сарсын үүйэ-хаайа тутар санаалар арҕыахтара. Скорпион, чугас киһигэр сылтаҕа суох бэлэх оҥорор кэм уолдьаспыт, кырата улахана суолтата суох, сүрүнэ ис сүрэхтэн оҥоһуллар буолуохтаах. Охчут, төбөҕөр үгүс идиэйэ кутуллар, ону хас көрсүбүт дьонуҥ аайы кэпсээн оҥосто сылдьыма, үчүгэй идиэйэлэри кистэлэҥҥэ тут. Чубуку, соҕотох сылдьаҥҥын күдээринэ наадата суохха туох баар сэниэҕин барытын бараан кэбиһиэххин сөп. Бүгүн доҕор аттыгар баара туохтааҕар да суолталаах. Күрүлгэн, дьоҥҥо мээнэ эрэннэрэн бүт, элбэх тыл сымса, аҕыйах тыл минньигэс диэн этии бүгүҥҥү күҥҥэр ордук тоҕоостоох. Балыктар, киһи барыта тус олохтоох уонна күннэтэ аймыыр кыһалҕалаах. Итэҕэй, эн эрэ уустуктардаах буолбатаххын, бэйэҕин аһыннарыма уонна күүстээх буол. Күнү көрөшлөрбүт тэттик хроннары эһиэхэ кэпсээн саҕалыыбыт. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү сонуммутун бу онуттан аҕалыыбыт. Ыамын сүрбэ хэттис күнүгэр Бөтүҥҥэ Хааччахха диэн лесопитомник оннун уурдулар. Бөтүҥ оскуолата, Бөтүҥ хаһаайыстыбата уонна биология института буоланнар барыта 300 тиит, бэс, харыйа уонна долохону нүгэстэрин олортулар. Үрдүктэрэ 35 сантиметр, кинилэри метр уонна балтараа метр дылы питомникка үүннэрэн бараннар айылҕаҕа уот сиэбит сирдэригэр уонна мас кэрдилибит участоктарга көһөрүөхтэрэ. Бу Иннокентий Федоров үллэһиннэ. Салгы барабыт бес ыйга оттон Туймаада ыһыаҕа буолар. Туймаада ыһыаҕын биир күүтүүлээх тэрээһинэ Дыгын оонньуулара буолар. Намтан Дыгын оонньууларыгар кыттааччылары биир дойдулаахтара үбүнэн өйөөтүлэр. Быйылгы Дыгын оонньууларыгар Нам улууһуттан Вячеслав Дьяконов уонна Артем Вардинян кыттыыны ылаары бэлэмнэнэллэр. Уолаттар билигин дьарыктана, күүскэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Маннык улахан тэрээһин элбэх үбү, харчыны эрэйэр. Ону өйдөөн улуус тутуу тэрилтэлэрин салайааччылара, үлэһиттэрэ биир сүбэннэн үбүнэн көмө оҥордуларынан үчүгэй аахсыйа. Миирнэ оройуонугар Саха сирин тыыннаах алмаастара диэн айылҕа пааркатын үлэһиттэрэ чуоналыыр үрэххэ айылҕа мааны көтөрдөрүн көҥүлгэ ыытылар. Саната эттэххэ, Бу көтөрдөрү былырыын алтынньы ыйга булбуттара уонна быһайта устата көрөн-истэн бараннар билигин көҥүлгэ ыыттылар. Тэттик ономмут бу курдук болҕомто иһин махтал билигин салгыы биһиги тохтобулга барабыт. Тохтобул кэнниттэн эргиллиэхпит биһини кытта бииргэ буолун. Бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүн итиитик истинник Саха сирин олохтоохторун, бары дьиэ кэргэттэри итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт уһун дьоллоох, иллээх, эйэлээх олоҕу, оҕолорго барыларыгар ситиһиилээх үөрэҕи, чэгиэн-чэбдик буолалларыгар. Чтобы счастливые были, как бы, чтобы воля счастливого случая не покидала жизненный путь детей. Дьоллоох буоллуннар, доруобай буоллуннар, дьоллоох оҕо сааһы. Биһи бары оҕолоохпут, сиэннээхпит. Ол иһин бу күҥҥэ туох диэхпитий? Ол эрэ мин саныыбын оҕону биһи туота көмүскүүбүт. Ол аата биһи кини мин санаабар кини бу олоххо билэннээх булуохха иитиэххэ Оҕону кыра даҕаттан үлэҕэ, үөрэххэ да буолун уонна кини Бу биһиги аҕа көлүөнэ эһэлэбит, ийэлэрбит, эбэлэрбит опыттары үөртиэххэ уонна кинилэр бэйэлэрин дойдуларын таптыы улаатыннар. Тугуну туотуохпуный? Бары үчүгэйи. Махтал. Биһи олорбут үчүгэй эйэлээх олоххо улаатыннар диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Онно оҕону иитиигэ самое главное таптал булаа дии. Онтон ураты болоххоҥҥо тохтоһуохтуохха. Биһи оҕолорбут дьоллоох буоллахтарына күммүт сырдык, сыдьаайдаах буолар. Ханнык даҕаны былыттаах, ардахтаах күҥҥэ биһиги күлэ-үөрэ сылдьабыт. Онон оҕолор доруобай буоллуннар, үөрэххэ, билиигэ тардыһыылаах буоллуннар, хаҥаттан саҥа күн кинилэргэ эйэлээх эрэ буолуохтун. Уонна биллэн турар, бу күннэргэ бары чэп-чэгиэн, доп-доруобай санаа көтөҕүллүүлээх илдьэхэй. Күннэтэ олох Бутун киэргэтэр оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр чахчы даҕаны дьоллоох оҕо сааһы, үөрүүнү-көтүүнү эрэ баҕарыаххайыҥ, онтон чөл чэгиэн туругу. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриигэ бүгүҥҥү биэрии барылын бэрт кылгастык эһиэхэ сэгэтэн кэпсиэхпин баҕарабын. Оҕо чэгиэн туруга аһыгар диэн бэстибээл туһунан бүгүн кэлэн кэпсиэхтэрэ. Азбука компания туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ. Халаан уутун туһунан быһа холбонон кэпсэтиэхпит. Весна на Волге диэн устудьуоннар бэстибээллэригэр биир дойдулаахтарбыт диэн ситиһиилэнэн кэллилэр. Көхтөөх сынньалаҥ диэн тиэмэҕэ Сардана Худогизова бүгүн биһиэхэ быһа холбонуоҕа уонна ыллаа туой оҕо саас диэн ырыаннан бүгүҥҥү биэриибитин биһиги түмүктүөхпүт. Ити курдук. Нэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэнньэтигэр Кэнчээри диэн оҕо уһуйаана бэлиэр биэһин төрдүс сылын үлэлии турар. Манна оҕолорго сахалыы эйгэни олохтооннор ийэ тылы төрүт үгэһи үрдүктүк туталлар. Аныгы кэм сиригэр толору эппиэттиир сахалыы тыыннаах оҕо уһуйаанын туһунан биир дэлэхпит кэлэр сюжетка кэпсиир. Кэнчээри уһуйаан оҕолоро саха төрүт үгэстэрин толору иҥэринэн үрдүктүк тута сылдьаллар. 1969 сыллаахха тэриллибит уһуйаан күн бүгүн сабыс-саҥа тупсаҕай көрүҥнээх дьиэҕэ үлэлии олорор. 2017 сыллаахха тутуллубут үс мэндиэмэннээх саҥа дьиэ аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир. Хас биирдии хос этээс бары эркинэ сахалыы эйгэни олохтуур. Биһиэхэ уһуйааммытыгар 12 бөлөхтөөхпүт. Бары тус-туһунан ааттаахтар. Үс этээһинэн эйгэбит сахалыы. Оҕобут ахсаана 300 уонна үлэһитим ахсаана 75, онтон 36-та педкадр. Оҕолор кыра саастарыттан төрүт үгэстэрин, ийэ тылларын ыһыктыбакка илдьэ сылдьалларын туһугар күүстээх үлэ ыытыллар. Сахабыт сирин баай култуурата барыта биир сиргэ табыгастаахтык түмүллүбүтүн көрөн киһи астынар. Кэнчээри оҕо уһуйааныгар Алаас диэн ааттаах сүрдээх элбэх өрүттээх ыскаап баар. Бу манна иһин көрдөххө туох баара тээбириннэр барыта хараллан тураллар. Ону тэҥэ бу манна оҕолор хас биирдии холобура бу ынах мэтириэтин ыллылар даҕаны бу манна туруоран бараннар оонньуохтарын сөп. Бу Алаас диэн интерактивнай истиэнэ. Бу буоллаҕына оҕону төрүт дьарыкка, үлэҕэ-хамнаска сыһыаран, билиһиннэрэн иитиигэ аналлаах оҥоһуллубута. Маны үчүгэйэ диэн биһиги бэйэбит олохтоох оҥорон, үөрэтэр, оҥорор кииҥҥэ сакаастаан оҥотторбуппут уонна бу төрөппүттэрбит көмөлөспүттэрэ, иитээччилэрбит уруһуйдаабыттара. Уол оҕо илиитигэр дьоҕурун, мындыр толкуйун, үлэһит хаанын сайыннарар анал дьарыктанар хос баар. Онно өҥөс гынан көрбүппүт, оҕолор уһана сылдьаллар эбит. Үтүө сардан оҕолор. Манна араас материаллартан ону-маны барытын оҥорон таһаараллар. Холобура бүгүн хараабыл оҥоро сылдьабыт диэн сэһэргииллэр. Улахан хараабыл буоларый? Кыракый. Кыракый оҕус диэ. Бу маны куһанаргын сөбүлүүгүн да? Аха. Бу иннинэ тугу оҥорбуккутуй? Самолет. Ээ, ол самолету хас да буолан оҥорбуккут да? Оҕотоҕун оҥорбутуҥ да? Ээ, хас да буолан оҥорбуккут диэ? Төһө үчүгэй самолет буолбутай? Үчүгэй. Отто биһиги детсадпытыгар 1994 сыллаахха бу Ылгын Уус диэн программа суруллубута. Ол программаны оттон билигин бу саҥардан, аныгылатан, саҥаттан суруйа сылдьабын. Ол чэрчитинэн оттон манна нэдиэлэҕэ биирдэ бу уолаттары кытта уһанарга үөрэнэбит. Аҕабытын алгыс буолуҥ, сиэбитин сэниэ буолуҥ. Маннык курдук алгыһынан Кэнчээригэ оҕолор аһыыр кэмнэрэ саҕаланар. Онтон кырачаан кыргыттар аһыахтарын эрэ иннинэ буолбакка, ас астаары туран бу алгыһы этэллэр эбит. Оҕолор уопсанан алгыһы инник нойсуус үөрэтэллэрэ төһө түргэнник үөрэтэллэр эбитий? Оҕолор түргэн эбит оттон ити түөрт строкалааҕы олох ньычаас Бу олох кыра эрдэхтэриттэн үөрэтэбит. Билигин былаана бу оҕолор уже бэлэмнэнии бөлөх оҕолоро буолла дии. Ол иһин олох чисто бары хас күн аайы, хас аһылык аайы этэбит. Ону этэргэ уже үөрэнэн хаалбыттар. Онон дьиэлэригэр тиийдэхтэринэ эмиэ ол алгыстарын көрдүүллэр эбит. Ыаллыы турар хос туспа сэһэннээх, Сунтаар Кэппэндээйититтэн кэлбит туус доруобуйаҕа туһалааҕын өйдөөн туран, уһуйаан салалтата оҕолорго чэбдигирдэр сири тэрийбит. Манна бөлөхтөр уочаратынан уоннуу мүнүүтэ эмтээх тууһунан тыыналлар. Биир бэйэм маннык үтүө холобуру аан бастаан көрөммүн олуһун соһуйдум. Тыына уолгаҥҥа үчүгэй. Онно аллергиялаах оҕолорго үчүгэй. Оттон оҕоҕо барытыгар көҥүллэнэр да маннык тууһунан тыыныы? Онтон оннук курдук үксүлэрэ олороллор. Ол кэмҥэ спордунан дьарыктанар саалаҕа оҕолор сүүрэ-көтө сылдьаллар. Аҥаардастыы кураанах саала буолбатах эбит. Наартаттан саҕалаан хайаны дабайыыга анаммыт эркиҥҥэ тиийэ араас инвентарь баар. Күнү көрөөччүлэр биһиги уһуйаан үһүс этээһигэр кэлэн турабыт. Манна көрөрбүт курдук дьүкээбил араас өҥүнэн симээбиттэр уонна уопсайынан бу Кэнчээри уһуйаан ситиһиитэ даҕаны үгүс, ону барытын бу истиэндэ туоһулуур. Онтон оҕону араас хайысханнан сайыннарарга дьулуһаллар эбит. Ол курдук аныгы технологиялары киллэрэннэр робототехника анал хоһо манна ситиһиилээхтик үлэлии турар. Иитээччилэр бэлиэтииллэринэн аныгы техниканы оҕолор олус сэргииллэр эбит. Бэйэлэрин илиилэринэн туһалаах тэрили оҥороллорун туохтааҕар да ордорор буоланнар, бу кабинет иһэ мэлдьи толору. Икки тренер буолан үлэлиибит. Мин уонна Мария Ивановна диэн. Онон икки тренери кытары оҕолор бэйэлэрэ толкуйдааннар бу маннык парк оҥордулар. Бу паркпыт энергозаряд диэн парк буолар. Уотунан барар, барар буолуохтаах. Ол эрэн биһи уоппут паркабыт барыта айылҕаны кытта сибээстээх буолар. Кэнчээри уһуйаан сайдыылаах олох бары хайысхатын тутан оҕолор киһи киэнэ килбиэннээҕэ, бары өттүнэн дэгиттэр дьон буолалларыгар улахан болҕомтону уурар. Ийэ тыл сүмэтин, төрүт үгэс сырдык эйгэтин маннык курдук үрдүк таһымҥа кэскиллэрбитигэр иҥэрэллэрин көрөн, хайа баҕарар киһи сүргэтэ көтөҕүллэр буолуохтаах. Эппиккэ дылы, норуот инникитэ кэнчээри ыччатыгар. Аскулун Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Майа, Мэхаҥалас. Күнү көрөөччүлэрбит ити курдук үс мэндиэмэннэ хайдах курдук араас хайысханнан оҕолору бу иитэллэрин, такайалларын, көрөлөрүн-истэллэрин биһиэхэ осколон Сэмэнэп кэпсээтэ. Кэнчээри уһуйаан үлэһиттэригэр барыларыгар истиҥ эҕэрдэбитин уонна иитиллээччилэригэр бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Бу саас биһиги биир идэлээхпит Алдан улууһун Кутана дэриэбинэтигэр бара сылдьыбыттара. Бу Санда Хастин акциянан онно орто оскуола үлэтин хамнаһын кытта билистилэр. Онон билигин күндү көрөөччүлэрбит Алдан улууһун Кутана дэриэбинэтин орто оскуолатын үлэтин хамнаһын туһунан Николай Федоров кэпсиир. Үүнүү-сайдыы үктэллээх өссө биир үөрэх дьыла түмүктэннэ. 1928 сыллаахха оччолорго Якут торг сэбиэдиссэйэ Тихон Михайлович Софронов Алдан улууһугар Лааппы учаастагар оскуоланы арыйбыта. Ол курдук 1928 сылтан Кутана орто оскуолата үөрэҕирии уларыйыыларын, сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан тыһыынчаннан оҕону билии киэҥ аартыгар сирдээтэ, үөрэхтээх бастыҥнарын, үлэһит чулууларын иитэн-үөрэтэн таһаарда. Школа наша малокомплектная, находится в 530 километров от районного центра город Алдан. В настоящее время обучается 79 детей. Кадровый состав составляет 23 учителя. Более 80% это выпускники нашей школы. Оҕо оскуола боруогун аан бастаан атыллаан киириэҕиттэн бүтэһик чуораан чугдаарыар диэри иитэр, үөрэтэр үлэ сүрүн суругунан эргиччи сайдыылаах, төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх ыччаты олох киэҥ аартыгар үктэннэрии буолар. Быйыл оскуоланы бүтэрээччилэр сүрдээх көхтөөх оҕолор. Холобура, Жанна Борисова хомуһун алыптаах тыаһынан нэһилиэккэ ыытыллар хас биирдии тэрээһини барытын киэргэтэр. Уопсайынан, культура өттүнэн далаһабын мин. Тоох хомустуубун, тойуктуубун, ардыгар олоҥхо конкурстара кыттааччым, онно республиканскай, онно районнай конкурстарга эмиэ кыттабын хомуска. Борисова Жанна биһиэхэ кыра эрдэҕиттэн ынырык дьоҕурдаах кыыс. Уопсайынан, үөрэҕэр да кыһыллар, туох диэн эттэххэ да, наар биэһинэн үөрэнэр диэбит курдук дии. Үрдүккэ, сырдыкка талаһар, ынырык талааннаах. Дьону уопсайынан туоҕунан сөхтөрбүтэ. Бу дэриэбинэбит дьоннорун диэххэ дьыл. Хомуһунан уонна тойугунан. Кини буоллаҕына боростуой хомустаабат эрэ, били кыыллар айылҕа тыынын куолаһын иһитиннэрэр именно хомуска. Кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү өйдүүр сатабыллаах, дьаныардаах иитиллибит оҕолор бэйэлэрэ тэрээһиннэри, күрэстэри оҥорон оскуола олоҕун киэргэтэллэр. Алина Макарова Ис дьыала министиэристибэтин эйгэтигэр үлэлээри, саас Хабаровскай куоракка үрдүк үөрэххэ туттарсаары сүүмэрдээһин түһүмэҕин ситиһиилээхтик ааһан кэлбит. Спорду, чөл олоҕу өрө тутар кыыс билигин экзаменнарын туттараары күүскэ бэлэмнэнэр. 2020 сыллаахха бастакы республиканскай скакалка күрэҕэ буолбута, хаҕыламмыта, роуп-скиппинги. Ол онно бастакыбын кыттыбытым, онно бастакы миэстэ буолбутум. Оннук сылай быйыл уже үһүс сыла буолла буолбута. Бу быйыл февраль, январь бүтүүтэ кыттыбытым онно. Ол онно кыттан били кыттыбытым. Бэйэм хаастарбар туох эмиэ бастаабытым уонна республика абсолютнай чемпиона буолбутум. Алина биһиэхэ сүрдээх туох бары өттүттэн, бары хайыскаттан сүрдээх талааннаах уонна үрдүккэ үрдүк таһымҥа маннык дьулуһар оҕо. Эрчиллэн отто ити туох аҥардас отжиманияны 17 17 тириэттим диэн эппитэ бу аҕыйах хонуктаатым миэхэ. Киниэхэ биһи үрдээн эрэнэбит. Оту билин уопсай игетигэр обществознание онно математикатыгар онно ити основной предметтэригэр бэлэмнэнэ сылдьар. Алдан улууһун сэттис нүөмэрдээх Кутана орто оскуолатыгар быйылгы үөрэх дьылын 79 оҕо түмүктээтэ. Үөрэнээччилэр оскуола библиотекатыгар сылдьалларын олус сөбүлүүллэр эбит. Сыл аайы учебниктар кэлэ, кэлэ тураллар пополнение библиотечного фонда ага, ФГОС программа бу көспүттэрэ ыраатта уже ага, 2016 сылтан билин ФГОС учебниктарынан үөрэнэллэр. Күн сири сырдатар үөрэх киһини. Кутана орто оскуолата быйыл 95 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Айымньылаах, эдэрдии эрчимнээх учууталлар үүнэн-сайдан иһэр оҕолору өссө да үтүөҕэ, сырдыкка угуйа турдахтара. Николай Федоров, Александр Иванов, Николай Дмитриев Саҥа күн. Ити курдук Кутана орто оскуолатын үлэтин хамнаһын туһунан билистибит. Бу оттон Сандал Хаас диэн акция итинэн үчүгэй биһиги тиийэн бу олохтоох дьон олоҕун дьаһаҕын, үлэлэрин хамнастарын көрөммүт бүтүн Саха сирин үрдүнэн бириилэрбитигэр сырдатабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн сонуннар, культура хонуннара уонна тус студиябытыгар ыалдьыттарбыт биир-биир кэлэн хонуннарын кэпсиэхтэр, үллэстиэхтэрэ. Үтүө тыллары тулаҕатыгар тохтобулга барабыт. Сонун салгыыбын. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрэ үлэлиир тэрилтэлэрин дьиэтигэр уруккутун курдук босхолоруохтарын сөп диэн Судаарыстыбаннай Дума иһитиннэрэр. Ону таһынан байыаннай сулууспалаахтар төгүрүк тулаайах буоллахтарына босхо дьиэни ыларга бастакы уочарат кинилэргэ болҕомто ууруллуоҕа. Ону тэҥэ паспорт уонна суоппар дастабырыанньатын ылыыга судаарыстыбаннай пошлинаттан босхолонуохтара. Боевые шелкопряды диэн волонтердар хамсааһыннара анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар маскировочнай сетканы оҥорон көмөлөһөллөр. Түмсүү олунньу ыйга Дьокуускайга тэриллибитэ. Россиятааҕы хамсааһын салаата буолар. Ол кэмтэн ыла волонтердар 205 набор сетканы айан тутан таһаардылар. Бу материал пилота суох көтөр аппараттартан саһыарар, окуопаҕа хаххалыыр, байыаннай техниканы, малы-салы сабарга көмөлөөх. Итиэннэ саллааттар эмиэ бэйэлэрэ кэтэллэр. Общественнай хамсааһыҥҥа билиҥҥитэ хүрбэ кэрэ аҥар кэлэ-бара көмөлөһөр WhatsApp бөлөхтөрүгэр 160 киһи баар. Үтүө санаалаах дьон сарсыарда аҥаартан киэһэ 10 чааска диэри үлэлииллэр. Бастакы партия сиэккэлэрэ артиллеристар туппуттара. Дальний Восток, Арктика, Россия диэн Арктикатааҕы экспедиция стартабын республикатааҕы инновация сайдыытын пуондата олохтоото. Бырайыагы ыам ыйын 26 күнүгэр Владивостокка ыытыллыбыт креативнай нэдиэлэ чэрчитинэн сүрэхтээбиттэрэ. Чопчу бырайыагы балаҕан ыйыгар ыытыллыахтаах Илиҥҥи экономическай форумҥа саҕалыахтара. Экспедиция уопсай 19 дойдуну хабыаҕа. Бырайыагы Дальний Восток уонна Арктика сайдыытын министрэ Алексей Чекунков өйөөбүтэ. Маннык бырайыак көмөтүнэн айар үлэҕэ саҥа өрүттэри тобуларга, эбии кыаҕы биэрэргэ уонна саҥа таһымҥа тахсарга көмө буолуо диэн эттэ. Өскөтүн урут 2019 сыллаахха Дальний Восток 11 региона кыттан 700 кыттааччыны көҕүлээбит буоллаҕына, билигин өссө хаҥаата диэн Ил Дархан тоһоҕолоон биэрдэ. Бэс ыйын 19-20 күннэригэр Мирнэй куоракка иккис инвестиционнай форум ыытыллыаҕа. Санатан эттэххэ, бастакы форум 2019 сыллаах ыытыллыбыта. Бу чэрчитинэн Мирнэй оройуонугар хас да саҥа инфраструктурнай бырайыактар олоххо киирбиттэрэ. Холобура, бэрт сотору кэминэн куоракка саҥа оҕо дыбарыаһа тутуллан үлэҕэ киирээри турар, тутуу өссө 2021 сылга саҕаламмыта. Манна оҕону эбии үөрэхтээһин куруоктар үлэлиэхтэрэ, билиҥҥитэ эбии үөрэхтээһин киинэ элбэх квартиралаах дьиэ бастакы этээһигэр үлэлиир. Бу биллэн турар элбэх оҕону үөрэтэргэ кыараҕас. Художественное направление, социально-гуманитарное направление, техническое направление үүнэр көлүөнэбит сайдыыга диэн эрэннээхпит. Ол туһугар туох баар самай современное оборудование билигин уже ылыллан барыта бэлэм турар. Уонна ону тэҥэ оҕо дыбарыаһыгар үлэҕэ киирдэҕинэ дыбарыаспытыгар уонтан тахса үлэ, хаҥа үлэ миэстэтэ тэриллэн, үп-харчыта көрүллэн уже билигин былааҥҥа турар. Бүгүн Якутия авиакомпания Дьокуускай соҕуруу Сахалин туһаайытынан эбии рейс олохтуо. Көтөр аал киин куораттан 2 чааһы 15 мүнүүтэҕэ көтүө, төптөрү сарсыарда эттаҕа кэлиэҕэ. Соҕуруу Сахалиҥҥа диэри билиэт сыаната 9 тыһыынча солкуобай, чэпчэтиилээх билиэт 2 аҥаар тыһыынча буолуоҕа. Билиэттэр номнуо атыыга таҕыстылар, онон авиакомпания сайтыгар киирэн уурдарыаххытын сөп. Мииринэй оройуонун Светлэй бөһүөлэгин аттынааҕы суолга тайах оҕото соҕотох сылдьарын булбуттара. Кинини полиция участковай Артур Елизаров булан дьиэтигэр аҕалбыта. Тайах оҕото тыһы төрөөбүтэ биир-икки эрэ хонук буолбут. Батахтаах диэн этэллэр, ийэтэ суох. Сабаҕалааһынынан ийэтин тыатааҕы тардыбыт буолуон сөп. Маннык түгэҥҥэ ыҥаах ойуурга соҕотох хаалан тыыннаах ордубат. Онон кинини «Живые алмазы Якутии» айылҕа пааркатын үлэһиттэригэр туттардылар. Сотору кэминэн Светлэй олохтоохторо киниэхэ аат толкуйдуохтара, үгүс олохтоох тайах оҕотун дьылҕатын туһугар долгуйар. Ол да буоллар ыҥаах туруга үчүгэй, үүтү иһэр, кырата бэрт буолан дьонтон куттаммат. Парка үлэһиттэрэ кинини кыһамньылаахтык көрөллөр-харайаллар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биһиэхэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит WhatsApp уһуруктарын суруйаллар, баларга биһиги бэт соторунан эмиэ тохтуохпут, оҕолоргутугар эҕэрдэлэргитин илдьиттээн ыытыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сонуннарын кэнниттэн тутатына эһиэхэ билиһиннэрэн тураммыт культура хонуннарын таһаарабыт. Захар Никитин кэрэйгэ хонуннарын кэпсиир үллэстэр. Үтүө сарданан эһиги кэрэйгэтин сонун тэрээһиннэрин сырдатар култуура сонуннарын көрөҕүт. Сергей Зверев Кыыл Уолун үҥкүү национальнай театра норуот номоҕор олоҕурбут Ситим диэн испиктээкил премьератыгар ыҥырар. Испиктээкил дьиҥ олох уонна биллибэт эйгэ көстүүлэрин, билиҥҥи кэми уонна олоҥхо персонажтарын холбуу тутан көрдөрүөҕэ. Туруорууга Санкт-Петербург уонна Иркутскай биллиилээх артыыстара үлэлээтилэр. Ситим испиктээкил норуот былыргы сэһэннэригэр, кэпсээннэригэр, олоҥхоҕо олоҕурбут дьайыылара биһиги кэммитигэр буолаллар. Көрөөччүлэр үҥкүү пластическай хамсаныыларын нөҥүө үгүс үйэлэрин уорадаан кэлбит саха норуотун култууратын уонна олоҕун кэрчиктэрин кытары билсиэхтэрэ. Премьера бэс ыйын алта күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет Сударственнай театрыгар буолуоҕа. Ыам ыйын 23 күнүгэр Юрий Гагарин аатынан култуура уонна билиҥҥи кэм искусствотын киинигэр «Я иду искать» диэн театрализованнай дьүһүйүү премьерата буолан ааста. Туруорууну Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжа таһаарда. Дьүһүйүү ис хоһоонугар үс доҕордуу эдэр дьон наркотигынан үлүһүйүү халбархай суолугар үктэнэн, инники олохторо алдьаммыта, быстыбыта кэпсэнэр. Бу туруоруу көрөөччүнү наркотик дьаатыттан арахсан, сымыйа ыралары эккирэтиһиини тохтотон, олоххо бэйэ миэстэтин булууга, инникигэ эрэллээх буолууга сирдиир. Театрализованнай дьүһүйүүгэ барыта 500 көрөөччү сырытта, сүрүннээн Дьокуускай куорат оскуолаларын үөрэнээччилэрэ уонна орто анал үөрэх устудьуоннара. Россия мин историям историческай пааркаҕа «Русский Азов» диэн саҥа бырайыак үлэтин саҕалаата. Быыстапкаҕа быйыл Россия састаабыгар төннүбүт Азов муора кытылыгар турар куораттар олорон кэлбит олохторо бастакытын сырдатыллыахтара. Көрөөччүлэр аныгы техника көмөтүнэн Азов муора кытылынан дьаарбайыахтара, географиятын үөрэтиэхтэрэ уонна казачество олоҕун-дьаһаҕын билсиэхтэрэ. Экспозиция бэс ыйын иккис күнүгэр диэри үлэлиэҕэ, киириитэ босхо. 2018-22 сылларга 5 сыл устата Сахабыт сиригэр 45 култуура объега үлэҕэ киирдэ. Бу туһунан Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрэ Юрий Куприянов иһитиннэрдэ. Ньурбаҕа саҥа театр Горнай улууһун Дьикимдэтигэр, Уус Алдан Сыырдааҕар, Нам Аппаанытыгар кулууп дьиэлэрэ дьэндэспиттэрэ. 2023-24 сылларга өссө 24 култуура саҥа объега үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Олор истэригэр Дьокуускай куоракка тутуллар Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинэ. Бу киин Уһук Илин регион биир биллэр-көстөр бастыҥ тутуутунан буолуохтаах. Габышев аатынан омук искусствотын искибиэригэр аһаҕас халлаан анныгар худуоһунньук-керамист Аюша Илларионова арт-инсталляцията аһылынна. Автор бүрээт култууратын нөҥүө дьахтар уобараһын арыйан көрдөрөр. Инсталляцияҕа туой скульптуралар тулалыыр эйгэни, оту-маһы кытта сатабыллаахтык дьүөрэлэһэн туруоруллубуттар. Быыстапка ыам ыйын 27 күнүттэн бэс ыйын аҕыс күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Киириитэ босхо. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, эһиэхэҕэ тахсыылаах таһаарыылаах күнү баҕарабын, аныгы көрсүөххэ диэри. Күндү көрөстөрбүт, оҕо баар буолан биллэн турар күн күлэр, оҕо баар буолан сир симэнэр, дьол дьоллонор, онуттан бу бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүгэр сөп түбэһиннэрэн араас кэккэ тэрээһиннэр саха сирин үрдүнэн буолаллар. Онуттан ол тэрээһиннэртэн биир сүрүннэрин бүгүн биһи эһиэхэ бүгүҥҥү ыалдьыппытын кытта кэпсиэхпит. Ол курдук, бүгүн оҕо көмүскэлин күнүгэр уонна быйыл бастакытын бу ыытыллар оҕо чэгиэн туруга аһыгар диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин ыстааты таһынан диетолога, медицина билимин кандидата Ульяна Михайловна Лебедева. Ульяна Михайловна үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дети этэн билиһиннэрин астым, оҕо көмүскэлин күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, Ону тэҥ хастын бэсин иккис күнүгэр бу сөптөөх аһааһын, уону хоһу аһааһынтан туттунар эмиэ бу күн. Хайдар бу икки күннэн маннык ситимнээн диэххэ дуу, бу маннык бастакытын ыытыллар бэстибээл эбит. Оттон биллэн турар, оҕо бу оҕо сааһыттан чөл чэгиэн сылдьара кини аһыттан эмиэ улахан бырыһыан тутулуктаах буолуо. Бу доруобай аһылык диэн уопсайынан киһи хайдах быһаарыан сөбүй? Өйдөбүлэ киэҥ буолар аа. Өйдөбүлэ кирдик хөпкэттиҥ, өйдөбүлэ олус киэҥ. Элбэх чинчийии, үөрэтии түмүгүнэн икки хокуон тахсыбыта. Закон о питании диэн. Ол хокуоннар бастакы хокуона ас хыаннаһа киһи хайдах энергияны ороскуоттууруттан онтон тутулуктаах диэн. Уонна ол ас сыаннаһа эмиэ энергетическай сыаннаһа буолла дии. Ол туохтан туох үчүгэй эттиктэртэн тутулуктаах туруохтаах диэн. Ол аата качественнай уонна туох отон туга хуох Эбилигэ хуох. Аха, сэрэтиилээх астартан тутулуктаах диэн. Безопасность диэн буолла диэбэт да. Ол ити хөпкө тэҕин олох оҕо аха оҕо туоҕа хайдыыта уонна доруобуйата инники кэскилэ астан тутулуктааҕын бу чинчийэр үлэлэр улаханнык дакаастаатылар кэнники кэмнэргэ. Ол иһин оҕо аһыгар элбэх үлэ бара турар билигин. Оттон туох аан дойдуга даҕаны уонна биһиги дойдубутугар Арассыыйа даҕаны. Ол курдук, ол курдук бу хотуртаҕата бээтинистэҕэ бу биһиги Ил Дархаммыт тугунан укааһынан дьаһал таҕыста. Онно туох сугулаан диэн буола дисса. Батта сугулааннарга үчүгэйдик аһатыахха наада бу оҕолору диэн детсад дошкольнай образовательнай тэрилтэлэргэ туох таҕыста дьаһал. Ол дьаһалы бу туоҕунан салайан ыыппыт үөрэҕирии министерствота, доруобуйа харыстабылын министерствотын кытта, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта, предпринимательство министерствота, экономика, финанса министерстволарын кытта бу правительство полностью туохтааннар оҥорон ыыттылар. Бэстибээлгэ киириэххэ. Бу сыала соруга манна хайда быһыылаахтык ыытыллыаҕа, кимнээх кэлэн кыттыахтарай? Итини баһаалыста кэпсиирим буолла. Итиннэ доруобай аһылык проблематыгар туох угуйарга туох элбэх сырдатар, өйдөтөр үлэ барыахтаах. Ол иһин бу быйыл икки мероприятияны холбооммут бастакы оҕо харыстабылын күнүгэр уонна хассын үчүгэй байтык эппикки курдук Арассыыйаҕа доруобай аһынан аһаан бэйэни чэбдигирдии күнүнэн анаан бастакы фестивали арыйдыбыт. Доруобуйа үөрэҕирии министерствота основной организатор уонна ити эппит министерстволарын бары кыттыһаллар. Тоҕо диэтэххинэ үөрэҕирии эрэ министерствота итини оҥорор диэн буолбатах, онтон туох оҕолорго аналлаах буолан кинилэр, конечно, улахан оруолу организатор курдук ылаллар. Ити 2 күннээх мероприятияҕа үс мероприятияны ыытабыт. Биһиги дьаһалы. Бүгүн боллаҕына «Радуга детства» диэн улахан туох дьаһал барар. Ол Комсомольская площадка. Онно доруобай аһынан чэбдигирдии диэн эмиэ диетологтар консультациялара. Уонна апрель ыйга биһиги форум ыыппыппыт. Онно повардар күрэхтэрин ыыппыппыт. Ол күрэххэ кыттыбыт повардар бэйэлэрин астарын презентациялара, инновационные продукты из местного сырья диэн. Аха, уонна боллаана бэйэбит эмиэ туохтарбыт производителлэрбит кэлэннэр үчүгэй астарын эмиэ көрдөрөннөр хырдатар үлэни ыытыахтаахтар диэн. Хассын туохха технологический колледж сервиса диэн бар. Повардары кин бэлэмниир. Ол техникумга мастер-класс барыахтаах. Ол техникум тутаах үлэһиттерэ ити 19 сыллааха премьер управление Роспотребнадзора Роспотребнадзор тугунан дьаһалынан тахсыбыт примерный цикличный менюлары диэни разработкалаан таһаарбыппыт биһиги. Ол менюлар утверждайдамы менюларынан кинилэр дьэ көрдөрүөхтээхтэр онлайн уонна очно эмиэ туох участниктарга, повардарга уонна өйдөтөр үлэ түмүгүнэн оскуола, детсад үлэһиттеригэр хайдах биле кааһыны бэлэмниири, хайдах бастакы, иккис, үһүс тугу блюдалары бэлэмниири, эбиэккэ горячай биле итии аһылыгы хайдах бэлэмниири оҥорон таһаарары көрдөрүөхтээхтэр. Дебет олус Ульяна Михайловна, онон бу тэрээһиннэр үрдүк таһымнаахтык ааһалларыгар биһиги баҕарабыт, онуттан көрөөччүлэргэ бэт кылгастык кэлин сылдьыҥ диэн ыҥырдаргын угуйдаргын. Уонна үһүс мероприятиебытын билигин түргэн Бэт баат кылгастык. Методический семинар бу апрель ыйга форум иһинэн методический центр арыйбыппыт Үөһээ Бүлүүгэ. Ол Үөһээ Бүлүүгэ кинилэр икки лучший лучшая школьная столовая России диэн конкурс иһинэн икки оскуола кыайбыта. Ол иһин улахан лучшая практика диэн хаамай үчүгэй практикалаах оройуон диэн кинилэргэ ол методический центр арыйбыппытыгар методический семинар туохтубут оҥоробут хассын эмиэ. Онон бу кыттыылаахтарга уонна вообще нэһилиэнньэҕэ доруобуйа сүрүн туга тутулуктаах эмиэ фактора буолла дибат. Ас аһынан үчүгэй аһынан бэйэни чэбдигирдии диэн уже дакаастанан турар. Онон биһиги специалисттер онно күүскэ үлэлии дебит бырабыыталстваны туох Ил Дарханы кытта. Онон үчүгэй аһынан бэйэбитин чэбдигирдэргэ элбэх маннык хырдатар өйдөтөр үлэни нэһилиэнньэҕэ ыытыахтаахпыт. Оччоҕуна биһи нэһилиэнньэбит үчүгэй доруобуйалаах уонна олохтоох буолуоҕа диэн оҕолорбутун саамай харыстыахпытын наада бу харысты харысхал күнүгэр. Махтанабыт Ульяна Михайловна, онуттан кэлэн кэпсээбиккэ хырдаппыккар махтал, ситиһилээх буоллун бүгүҥҥү күҥҥүт, онута эйигин эрэйдээн бу бэстибээлэ тэрийэр дьоҥҥо эргэ бараларгар, ханаа хоту барыта табылларгар баҕарабын. Оннук, туйгун доруобуйаны барыгытыгар. Күнү көрөр биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт, билигин самаан сайын үктэннибит, сибэкки уһурдах бэс ыйын маҥнайгы күнэ, онуттан бу күннэргэ биллэн турар оҕуруот аһын олордуута, кииритэ тахсыыта буола турар, маныаха хортуоппуйу кытта тэҥинэн хардааны сэбэккини олордор кэм уолдьаһан турар. Биһиги кэлигэбит көтүү эбиристабаты хаһыстытын наукатын кандидаты Иннокентий Федоровы кытта көрсөн, Саха сирин саамай кэрэ хэбэккитин олордууга көрөөччүлэргэ сүбэ ама ылла. Онон билигин сардаана хэбэккини хайдах олордубут, эһиэхэ Иннокентий Федоров сүбэлиир амалыыр көрсүөх көрүөххэй. Хардаананы бу отон биһи кэрэ үүнээйбит буолар буолла. Дьоннор була хиэмэнэн олордоочулар, эбэтэр буллаана умнаһыгар тахсар бульбочкалар диэн бааллар. Ол онон олордоллор. Мин үһүс симаны көрдөрөбүн. Бу сардаана луктаах буолла дии. Чесноктаах. Кини лук чугас аймаҕа. Бу маны чесночиналар бааллар бу. Оннук үрэйэн кэбиһэбит. Куттамаккабыт эрэ. Биир сардаанаттанча отучча ыгын төрдүнчэ биэһинчэ да буолан тахсар. Бу кимден сордуй? Бу булана көрүҥэ эт кыһыл биһи сардаанабыт. Лилия пенсильванская мясокрасная форма диэн. Чаҕылхай кыһыл. Чаҕылхай кыһыл. Эт кыһыл. Дьэ хайдах олордубутуй? Хайдах буор буолуохтаах кини олорор? Ол буора буоллаҕына, оттон өрүс буоругар чугас буолуохтаах, аҥаара кумах, өрүс кумаҕа, уонна аҥаара оттон баай буор опилкалаах, перегнойдаах. Ол ону бу олох түөрдүөн чэгин кэллэ быһылаах. Бу биир сардаанаттан өссө да кэлэ тураллар. Маннык үрээ түһүт турабыт. Мантан төһөлбөх тахсарый? Түөрдүөн чэбиэһинчэ. Биир, биир луковицаттан, биир силистэн, силиргэхтэн, корневище дэнэр, силиргэх. Төһө көрүүлээх истиилээх эбэккиний? Бу отон уу чугаһыгар олор үүнэр хардаана уонна бэйэтэ өбүгэлэрэ Алдан оройуона, Нерюнгри оройуона, Уус Майа соҕуруу өттө, Өлүөхмэ, Ленскэй, Нүөл дойду. Нүөл сыл сайын сыл устата 400-500 миллиметр сөҥүү түһэр. Бу киин улуустарга 205-230 миллиметр. Икки төгүл элбэх. Ол иһин элбэх ууну кута көрдүүр. Үс-түөрт күҥҥэ өлгөмнүк уу кутуохха наада. Маны буоллаҕына моркуоп олордор курдук, көннөрү сиэмэни ыһар курдук киһи туох да куттанара суох, биир-икки сантиметр дириҥҥэ сиэмэни ыһар курдук маннык сурааһын оҥоробут, барызда. Биирдии-иккилии сантиметр маннык таммалата кэбиһэбит. Бу биирдии чеснок, биирдии чеснога биирдии үүнээйи буолан тахсар. Саҥа үүнээйи. Сибэккитин хаһан биэрэн таһаарар онтон? Быйыл сибэккилэммэт, быйыл икки хэбирдэх тахсыахтара. Эһиил умнас тахсыаҕа сибэккилэниэ. Онтон эһиил үһүс сылыгар биирдэ сибэккилэнэр. Хас сыллаах сибэкки буоларый опциянан бэйэтэ? Бу практически вечно баар буолар. Баар буолар. Өр сыллаах үүнээйи. Ити ойоҕоһуттан чесноктара эмиэ хаҥа үүнээйи буолан, саҥа умнастар буолан тахса тураллар. Биирдии сардаанаҕа, бу эт кыһыл сардаанаҕа, ботаническай саакка биир үүнээйигэ 70-тан тахса сибэкки үүнэн тахсыбыта. Үчүгэй көрүүгэ-харыйыга оннук өлгөмнүк сибэккилиир. Ото дьиэҕэ үүнэриэхпин сөп дуо бу сибэккини? Бу сибэккини дьиэҕэ үүнэриэххэ сөп, ол гынан баран күһүн хагдарыйар буолла. Кыһыны быһа турар, саас аайы тахсыаҕа. Ууга наадыйар уонна бай почваҕа наадыйар. Күлүм күлтэн эми күлүм ийэ сөбүлүүр. Сөп, Иннокентий Павлович буоларын курдук эн биһиэхэ эмиэ бүгүн олус наадалаах, туһалаах сүбэлэри биэрдиҥ уонна түмүккэ көрөөччүлэрбитигэр анаан баҕа санаабытын тириэрдэн күүһүөххэ. Оттон көрөөччүлэрбит тугу баҕарыахпытын сөбүй? Оттон өлгөм үүнүүнү баҕарабын, ол туһугар үчүгэйдик хамнаан-имнээн, ыалдьыман, сүтүмэн. Ити этиигэ биһиме кыттыһабыт, онон бүгүҥҥү экспертпыт Иннокентий Аполлонович Федоров сүбэлэрин истэҥҥит, быйылгы сайыҥҥыт күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ өлгөм үүнүүлээх буоллун. Күндү көрөөччүлэр, үтүө тыллары тулаҕатыгар өссө төгүл сырдык бэлиэ күнүнэн бүгүн бэсиин маҥнайгы күнэ саҥа ыйы көрсөбүт. Оҕо көмүскэлин күнэ эһиэхэ хас биирдии оттон дьиэ кэргэҥҥэ оҕолоох, оҕо уруу аймахтаах дьоҥҥо бэлиэ күнүн сарсыардаттан оҕолоргутун сыллаан, ууран, болҕомтоҕо ууран, күҥҥүтүн саҕалаан диэн ыҥырабыт. Оттон биллэн турар, оҕо аймах бүгүн туһунан биһи үксүн кэпсэтэбит. Ити курдук оҕо аймах аһыырын туһунан буоллун, онтон билигин эһиэхэ анаан биһиги бу оҕо аймах ситиһилээхтик үөрэнэригэр, суруйарыгар, уруһуйдууругар, ааҕарыгар, суоттууругар эмиэ оттон бу хас эмэ сыл устата элбэх үлэни оҥоро сылдьар биир тутаах компания туһунан кэпсиэхпит. Азбука компанияны оттон механыхпар билбэт, истибэт киһи суоҕа буолуо. Бу канцтовар өттүнэн буоллун, кинилэр ситиһилээхтик бу ырыынакка бэлиэр 17 сылын үлэлииллэр уонна бэс ыйын манныгы күнүгэр бүгүн кинилэр төрөөбүт, тэриллибит күннэрэ. Онон бу бэлиэ күннэринэн эҕэрдэлээн туран кинилэри эпиирбитигэр ыҥырдыбыт. Нина Васильевна Семенова бу тэрилтэ салайааччыта. Үтүө булду. Дорооболорун. Бэлиэ күҥҥүтүнэн, төрөөбүт күҥҥүтүнэн диэххэ. Баһыыба. Уһэтте сылдьыоттон чахчы улахан, бу биэс хэттэ буолбатах, уон хэттэ. Оттон бу бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр төрүттэнэҥҥит аат аатанаҥҥыт үлэҕитин саҕалаабыт эбиккит. Хайдах эрэ бэйэтэ бу оҕону кытта Этимнээх курдук. Тини интер хагалаара баас интириэһинэй бай. Отон интириэһинэй биһиги ааппытын өр токкуйдаабыппыт. Үлэһиттэрбинээн токкуйдаан токкуйдаан бараммыт Азбука диэн ааттыахха диэммит Эрик Тайм диэн компанияҕа Рекламнай ыйыахха диэн били бастакы вывескабытын ыйырбыт күмүт ровно 1 июня буолбута. Инньэ гынан биһи 1 июня төрөөбүт күммүтүн 1 июня диэммит бэйэбит анаабыппыт. Инньэ гынаммыт 1 июня оҕо көмүскэлин күнүгэр үөрэ-көтө биһиги Хакабыт сиригэр, Хакабыт сирин оҕолоругар анаан үөрэнэллэригэр, ситиһиилээх буолалларыгар канцтовар аҕалан уонна атын даҕаны кыракый тэриллэри аҕалан атылыбыт. От ити хараабыл хайдах ааттыгын оннук устан барар дииллэр. Ааккыттан төһө өр токуйдаабыккыт этинни? Чахчытык эттэххэ өр хоос токуйдаабыт. Араас ааттары сахалыы, нууччалыы араастаан бары токуйдаһатаан бараммыт оттон бүтэһигэр бука бары сөбүлээбиппит азбука диэн. Анне диэммит туох барыта азбукаттан хагаланар. Ол иһин иньэ диэммит азбука диэн аттаабыт. 17 жыл устатыттан үгүс ситиһиилэр бааллар буолуо, ыарахаттар даҕаны, уустуктар да бааллар буолуо. Күн бүгүн бу хас үлэһиттээх олороҕутуй, саҕалыргытыгар төһө хайдах хас була хаҕалаабыккытын билигин хайдах курдук улахан бөдөҥ компания буолар Та бастаан хаҕалыырбытыгар, конечно, аҕыйах этибит. Бэйэбит үс-түөрт буоламмыт кыракый рынокка точкаттан хаҕалаабыт. Столичныйтан диэххэ сөп. Инньэ гынан барҕа махтанабын ырыынактар бар. Уонна оттон кинилэртэн элбэҕи үөрэммитим. Товарбын уларыта турабын. Били сезон аайы уларыйа турар. Оҕолор наадыйар товардарын аҕала турабыт. Аха, уонна оттон билигин алтон үлэһиттээхпит. Специалистарбыт элбээн иһэллэр. Аха, ол курдук бастаан бастаан атыыһыттар эрэ ба. Онтон кэлин товароведтар, менеджердар, тэрилтэлэри кытта үлэлээн киирэн бардыбыт. Аха, ол иһин тон доппут специалистарбыт элбээн иһэллэр. Онуттан бу төрөөбүт күнү ылар туох эмит үгэс баар дуу холобура? Тэриллибит күнү. Ото биһи тэриллибит күнү ылар үгэстээхпит. Наар ыһыахтыыбыт, хахалы хиэринэн. Инньэ гынаммыт уонна үлэһиттэрбитин эҕэрдэлиибит. Оннук үгэстээхпит. Бастыҥ үлэһиттэри чэстиигит. Чэстиибит. Аты куората ыһыаҕар хороор холбуубут. Онно гынаммыт хахайны норуотун тугун хунтаартан төрүттээх буоламмын да хайдах да отой өрө тутабын. Төрүт култуураны өрө Төрүт култуураны өрө тутабын. Олус үчүгэй. Уонна эти араас акциялары эһиги ыһыллатыытаргытын биһиги билэбит. Бу үөрэх дьыла хаҕалнаары турдаҕына тугусан төгүрүк сыл устата аҥа дьыл көрсө үөрэх итилэр тустан холулар. Ота акцияны биһи элбэҕи оҥорбун кэллибит баччааҥҥылы массыына да оонньотооччубут сезоҥҥа арааһынай дьэ бириистэри турарааччыбыт дьэ ол оннук ол ааһан биһиги билигин холобурун бу оҕо көмүскэлин күнүнэн бүгүн паркаҕа уонна ити мир моя Россия диэн иннигэр биһиги билигин атыы эргиэн ыыта таарыйа оҕолорго босхо подарок бөҕөнү түҥэтэбит. Былырыыҥҥыттан хаҕалаатыбыт. Инньэ оҕолор кэлбит оҕолорго бырааһынньыгы били үөрүүнү көтүүтүнү түҥэтэбит. Тарҕатабыт. Дьон олус үчүгэй дьонон көрөр сэбилиһиттигит босхо, босхо. Босхо ди. Россия минус история парка иннигэр эти Автодорожный округка уонна паркаҕа, город парка. Комсомол болосыт. Комсомол болосыт. Ото бу канцтоварынан холобура товарга билет ас булбатах буллаҕа дии. Итинне оттон эмиэ бэйэтэ эмиэ туора тус бирдибиллээҕэ буолуо. Инне ити уопса хайдаҕа инне иску. Бэт кылгастык кэпсээтэххэ. Бэт кылгастык кэпсээтэххэ. Ата ирдибиллээх диэтэххэ били срок годности диэн бар балааччы аска оннук дии. Биһиэхэ срок годнаһа хуоҕунан эмиэ үчүгэй. Эрээри килиэйбит иҥин годностаах. Ол да буоллар товарбыт били истиэрдьэниэн хатааһыннаах иин диэбит курдук бар буолуон сөп. Но уонна үчүгэй. Мин товарбын наһаа таптыыбын һэ, туох да диэбитиҥ иһин. Отой бэйэм кыра курдук сананабын. Отой хаамай сөбүлүүрүм диэн тетэрээт обложкаларын тас өттө уруһуйа, дневник уруһуйа, уонна эти обложкалар, ручка арааһа, араас сыттаах, араастык хуруйар хотор, уонна оттон араас линейкалар, араас фломастер, билигин араас дьүһүнэ барыта бар. Ол барытын аҕаллы мин бэйэм оҕо хааһым это конечно деревня улааппытым. Ол хыдьаммын боллаана били кыракый это кайда би хаҕана хуох этэ. Ол иһин мин хакаһирин олохтоохторугар деревня олорор дьоҥҥо барыта тиийэн баҕарабын. Арааһынай красивай аккырыккалар, арааһынай үчүгэй ручкалар, арааһынай үчүгэй кыракый хээкэйдэр. Оҕоҕо барытыгар үөрдэ турдуннар диэммин тиксэриэхпин наһаа баҕарабын. Дьол үчүгэй. Бүгүн оттон бу компанияҕа үлэһиттэрин, күннээҕи үлэтин хамнаһын Эн кэпсил урдоқа биһи харыскаламы деме көддөрдүбүт. Онуттан Азбука компания инники бэт кылгастык былааннарын кэпсэтэр. Ото биһи буламмыт улахан киэҥ, конечно, биһи кыраҕа иҥнэн олоруохпутун баарбаппыт. Инньэ гынамы биһиэттэ өссө улуус аайы маҕаһыыннарбытын арыйыахпытын баҕарабыт. Улуус аайы тэрилтэлэри, улуус аайы Ага филиаллары. Хаҥа филиаллары төлүөхпүтүн баҕарабыт. Махтал, Нина Васильевна. Ситиһиилэри бэлиэ күҥҥүтүнэн, эйигиннэн халаяччынан эрэйдээн хас бүт үлэһэккитигэр эмиэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги тохтобулга барабыт. Тохтобул кэнтэ саҥа чааһы көрсүөхпүт, онон ыраатымаҥ тэйэмэн биһини кытта бииргэ буолун. Оҕоннон дьоллонон, оҕоннон киэн тутта хас биирдии күммүтүн биһиги саҕалыаххайын күндү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ буолбакка, бүгүн оттон аан дойдуга оҕо көмүскэлин күнэ бэлиэтин орунан баргытыгар төрөппүттэргэ, ийэлэргэ, аҕаларга, эбэлэргэ, эһэлэргэ, эдьиийдэргэ, убайдарга эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн оттон күн устата Саха сирин үрдүнэн оттон кэккэ тэрээһиннэр буолаллар. Бэйэҕит улуускутугар нэһилиэккитигэр ордук чуолаан Дьокуускайга эһиги бу хомсомол болустугар тиийдэргит онно араас тэрээһиҥҥэ барытыгар сылдьыаххытын сөп. Стадион иһигэр, стадион таһыгар, Хынньалаҥ пааркатын иһигэр, таһыгар төгүрүччү барыта бу оҕо аймахха анаммыт тэрээһиннэр бүгүн ыытыллыахтар. Ону тэҥ олимпийскай чемпионнар игин бэл кытары кэлэннэр мастер-класс көрдөрөллөр. Саслан Армонов күн ахсын кэлбэт. Онон бүгүн ити сайын диэн бэстибээл буолар. Онно эмиэ тиийиҥҥит көрүөххүтүн, ылдьытыаххытын сөп. Онон дьиэҕэ хаайтара сыппакка, түөтэркин истиэнэни көрө сыппакка, бүгүн оҕолоргутун аймахтаргытын кытта отой тэрээһиннэргэ сылдьыҥ, кинилэргэ анаан бу ыытыллар тэрээһиннэргэ диэн эһигини ыҥырабын. Ону тэҥэ бүгүн оттон оҕо көмүскэлин күнүн таһынан аан дойдуга мин бу интернети хасыһан көрдөхпүнэ үүт күнэ бэлиэтинэр эбит. Россияҕа хотугу флот күнэ уонна байыаннай транспортнай авиация күнэ бэлиэтинэр. Онон баҕар бу салааҕа эмиэ сыһыаннаах көрөөччүлэрбит баар буоллаххытына эһигини эмиэ аат ааттааммын эҕэрдэлиибин. Билигин салгыы күн-дьыл туругар тохтуохпут. Күн-дьыл туругун спонсора Уруу ювелирная фирма. Истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 8 күнүһүн 21. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 10 күнүһүн 24, соҕуруу улуустарга сарсыарда 8 күнүһүн 17, Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 7 күнүһүн 20, Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 6 күнүһүн 16, Арҕаа улуустарга сарсыарда 8 күнүһүн 21, Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 3 күнүһүн 13, Дьааҥыга температура сарсыарда 3 күнүһүн 15, Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 2 күнүһүн 18 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температура бүгүн 10 градус диэн көрдөрөр. Алгын баттаҕына 749 миллиметргэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн хайысхаланан сөкүндэҕэ үс күүһүрэр түгэнигэр 8 метр аҕылы түргэтиир тыаллаах. Күнүһүн киин куоракка температура 21, 23 градус, сылаас буолуоҕа. Амара Халекай бэйэҕиттэн ахтылҕан ыар санаа кууспатын, алаһа чигэс эһэ дьиэҕиттэн аламай маҥан күн күннэтэ сырдаттын, сылааһынан илгийдин диэн этэбит баҕарабыт. Бу чааска биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Бастатан туран, ыксалаах быһыы-майгы министерствотын кытта өрүү буоларын курдук сибээс олохтуохпут. Өрүстэр көллөр туруктарын, муус барыытын кэлиитин туһунан пресс киин үлэһиттэрэ кэпсиэхтэрэ, үллэстиэхтэрэ. Весна на Волге диэн бүтүн Россиятааҕы бэстибээлгэ биһиги студеннарбыт Саратов куоракка тиийэн ситиһиилэнэн кэллилэр. Ситиһиилэрин кэпсиэхтэрэ, сырыы туһунан бүгүн эмиэ студиябытыгар кэлэн ырдатыахтара. Ону тэҥэ оҕо дыбарыыһын итиллээччилэрэ бүгүн уһуйааччыларын кытта кэлиэхтэрэ. Ырыаһыт ырыа Милена Борисова бүгүн биһиэхэ студиябытыгар икки оҕону кытта кэлэн ырыа туһунан кэпсиэхтэрэ. Билигин салгыы эһиги күндү көрөөччүлэрбит республика хонундарын сэргээн көрүҥ. Бүгүн бэс ыйын бастакы күнэ аан дойдуга оҕо көмүскэлин күнэ. Эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Үтүө сарсыарданнан. Бу бэлиэ даата дьахталлар аан дойдута демократтыы федерацияларын быһаарытынан 1949 сыллаахха олохтоммута. Оҕо бары өттүнэн толору сайдарыгар төрөппүт сылааһа, болҕомтото, таптала уонна өйөбүлэ баар буолуохтаах. Онон бу күн аан дойду бары төрөппүттэригэр ананар. Үгэс быһыытынан бүгүн республикаҕа араас тэрээһин былааннанна. Чуолаан Дьокуускайга Туймаада стадионугар дьиэ кэргэн фестивалын, культура сынньалаҥ пааркатыгар Ойуур библиотекатыгар бырааһынньыктааҕы тэрээһини Дохсун спорт комплексын аттыгар Сайын диэн оҕолорго ыччакка анаммыт киэҥ хабааннаах фестивалы ыытыахтара. Бүгүҥҥэттэн социальнай төлөбүр бэриллэр болдьоҕо уларыйар. Ол курдук оҕолорго ананар төлөбүр биир даатаҕа түһэр буолуоҕа. Онтон ийэ хапытаалыттан төлөбүрдэри ый бэһис сыылатыттан төлөөн саҕалыахтара. Бүгүн холобура ааспыт ыйдааҕы төлөбүрдэри ылыахха сөп буолуо, онтон биир кэлим оҕо төлөбүрэ үһүстэн саҕалаан түһүөҕэ. Балтараа саастарыгар диэри оҕолоохторго босуобуйа ахсыс чыһылаттан тутан саҕалыахтара. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэйэтэ ыытар эбии тургутуулара от ыйыттан саҕаланыаҕа. Бакалавриат уонна специалитет программаларыгар туттарсааччылар идэлээх уонна айар тургутуулара, ону тэҥэ орто анал үөрэх базатыгар туттарсааччыларга тургутуу уонна сэһэргэһии от ыйын 16 күнтэн былааннанна. Федеральнай университетка докумуону бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн тутуохтара. Биир кэлим экзамен түмүгүнэн бюджет миэстэлэригэр докумуону от ыйын 25 күнүгэр диэри ылыахтара. Юридическай факультет үп-экономика институтун, тас дойду филологиятын уонна регионоведение институтун программаларыгар медицина институтун иһинэн орто үөрэххэ туттарсарга уонна экзамен туттарар ирдэнэр түгэнигэр докумуоннары от ыйын 15 күнүгэр диэри ылыахтара. Төлөбүрдээх үөрэххэ биэрээччилэр сайабылыанньаларын атырдьах ыйын 20 күнүгэр диэри биэриэхтэрин сөп, онтон Магистратураҕа бюджет миэстэлэргэ тутасааччыларга эбии тургутуулар атырдьах ыйын бастакы күнүттэн 11 күннэригэр диэри төлөбүрдээх миэстэлэргэ атырдьах ыйын бастакы сүүрбэҕис күннэригэр буолуохтара. Табаҕа үрдэлигэр туризм салаатыгар үлэлиир предпринимателлэргэ уонна бэрэстэбиитэллэргэ аналлаах туристическай сүлүөт буолла. Бу маннык хабааннаах тэрээһини иккис сылын Саха сиринээҕи туризм ааҕыныстыбата Предпринимательство министиэристибэтин уонна Мин бизнеһим киини кытта куолаан ыыталлар. Бу сылга республика араас муннугуттан барыта 100 киһи кэлбит, кинилэргэ анаан көрдөөх уонна үөрэххэ сыанаан маастар-кылаастары тэрийдилэр. Ону сэргэ бастакы суһал медицина өҥөтө хайдах оҥоһулларын, зумба фитнеһи, холстаҕа уруһуйдары итиэннэ граҥҥа кыттарга сайаапканы хайдах биэрэри көрдөрдүлэр. Салгыы кыттааччылар хамаандаҕа арахсан оллооҥҥо ас буһарарга, палатканы хомуйарга, ыһарга, булдьанан ытыыга, онтон да атын күрэххэ илин-кэлин түһүстүлэр. Туристическай сүлүөт туризм индустриятыгар сыһыаннаах дьону ыкса сибээстиир уонна уопута атастаһар аналлаах. Опыт атастаһа, көрө-истэ, уонна бэйэбитин көрдөрө кэллибит. Бэйэбит иккиэ буолан кэллибит. Бу тэрээһиҥҥэ биһи участник эрэ буолбакка, организаторбыт. Мастер-класс по иглостоянию оҥоруохтаахпыт. Биһиги манна бастыҥ сыалбыт диэн билсиһии, элбэх базалар урбаанньыттар кэлбиттэр, олору кытары билсэммит биһиги биһиги сайтпытыгар баар буолалларын баҕарабыт. Бүгүҥҥүттэн Үрүҥ Айыы Тойон ыйа бэс ыйа үүннэ. Айылҕа сиэдэрэй, ситэр, күөллэргэ балык ыыр, хонууга күөх чучунаах үүнэр, биэ ыан уохтаах кымыһы көөнньөрөллөр. Бэс ыйын үс күнэ саар көстө күн күнэ, анды кэлэр, сайылыктарга салама ыйаан, сири-дойдуну аһаталлар, маныаха өскөтүн бэс ыйын 16 күнүгэр хотугулуу арҕааттан тыылырдаҕына, ардахтаах сайын буолар. Онтон 19 чыһылаттан от ыйын ортотугар диэри хатыҥ туоһун хастыыллар, бэс ыйын сүүрбэ биирэ үрүҥ тунах ыһыах күнэ. Сыыс оттуу кучуну үргүүллэр, бүгүйэхтииллэр. Көтөр кынаттаах сымыыт баттыыр, тайах төрүүр ууһуур. Бэс ыйын сүүрбэ иккитэ дьыл саамай уһун күнэ, итэрээри сүүрбэ алта чыһылаттан кылгаан барар. Хоту диэки бырдах хойдор. Бу чааска сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. Алексей Хименокоохтарабыт, республика хонуннарын көрөн истэн аастыбыт. Күндү күлөстөр билигин салгы биһиги сулустар сүбэлэрин эһиэхэ бириэхпит. Саҥа ыйы хайдах саҕалыыбыт көрсөбүт, туохха болҕомто уурабыт, сулустарбыт сүбэлииллэр. Гороскоп ол кэнниттэн тэттик хонуннарга тутатына барыахпыт. Хой, туора дьон саҥатын наһаа истэ сатаама, барыны бары кырдьыктаахтык ылына сырыттаххына албын-көлдьүн санаа кутатыгар умса түһүөххүн сөп. Хаһан баҕарар бэйэ санаата ордук. Оҕус, харчы хамсааһыныгар сүрүн болҕомтоҕун уурарыҥ тоҕоостоох. Саарбах соҕус этии киирдэҕинэ, тута аккаастана охсуоххун наада. Игирэлэр, бүгүн өйгүн үчүгэйдик үлэлэт, хас биирдии кэпсэтии иһэ истээх курдук буолуоҕа. Бэйэҕэр соччото суох балаһыанньаҕа киирэн биэрбэт курдук барытын толкуйдаа. Араак, ким да эйигин буруйдаабат, кыра да күчүмэҕэй көһүннэҕинэ бэйэҕин буруйданар идэлээххин. Сорохтор ону туһанан эн туох баар хамсаныыгын салайа сылдьыахтарын сөп. Хахай, ньоҕой санааҕын бүгүн кэннигэр хааллар. Ардыгар биир хардыы кэннигэр барар туох да куһаҕана суох, ньоҕойдоһоҥҥун улахан туһаны таһаарыаҥ суоҕа. Кыыс, элбэх дьон мустар сиригэр сылдьа сатаама, сынньалаҥҥын дьоҕус эйгэҕэ атаарарыҥ бэйэҕэр үчүгэй буолуоҕа. Ыйааһын, доҕотторуҥ элбэхтэр эрээри соҕотохсуйар санаа син биир баар. Сороҕор бэйэҕин улахан байҕалга соҕотох уста сылдьар кыра тыы курдук сананаҕын. Санаарҕаама, бу билигин эрэ маннык, сарсын үүйэ-хаайа тутар санаалар арҕыахтара. Скорпион, чугас киһигэр сылтаҕа суох бэлэх оҥорор кэм уолдьаспыт, кырата улахана суолтата суох, сүрүнэ ис сүрэхтэн оҥоһуллар буолуохтаах. Охчут, төбөҕөр үгүс идиэйэ кутуллар, ону хас көрсүбүт дьонуҥ аайы кэпсээн оҥосто сылдьыма, үчүгэй идиэйэлэри кистэлэҥҥэ тут. Чубуку, соҕотох сылдьаҥҥын күдээринэ наадата суохха туох баар сэниэҕин барытын бараан кэбиһиэххин сөп. Бүгүн доҕор аттыгар баара туохтааҕар да суолталаах. Күрүлгэн, дьоҥҥо мээнэ эрэннэрэн бүт, элбэх тыл сымса, аҕыйах тыл минньигэс диэн этии бүгүҥҥү күҥҥэр ордук тоҕоостоох. Балыктар, киһи барыта тус олохтоох уонна күннэтэ аймыыр кыһалҕалаах. Итэҕэй, эн эрэ уустуктардаах буолбатаххын, бэйэҕин аһыннарыма уонна күүстээх буол. Күрөслэрбит тэттик онуннар эһиги салгыы болҕойон көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги оттон билигин бөтүҥ диэн онуна эһиэхэ кэпсиибит сырдатабыт. Иһитинэрэр эбит буоллахха, ол курдук ыам ыйын сүрбэ сэттис күнүгэр Бөтүҥҥэ Хааччахха диэн лесопитомник оннун уурдулар. Бөтүҥ оскуолата, Бөтүҥ хаһаайыстыбата уонна биология института буоланнар барыта 300 тиит, бэс, харыйа уонна долохоно үнүгэстэрин олортулар. Үрдүктэрэ 35 сантиметр, кинилэри метр, балтараа метр дылы питомникка үүннэрэн бараннар айылҕаҕа уот сиэбит сирдэригэр уонна мас кэрдиллибит учаастактарыгар көһөрүөхтэрэ. Иннокентий Федоров биһиэхэ бу хонуну үллэһиннэ, бүгүн тэтти хонуннар кэпсээтим. Бэс ыйыгар Туймаада ыһыаҕа буолар. Туймаада ыһыаҕыттан эдэрдиин эмэнниин күүтэр биир чаҕылхай тэрээһиммит Дыгын оонньуулара. Маныаха спортсменнар билигин күүстээх дьарыгы бэйэлэрин улуустарыгар, нэһилиэктэригэр бара сылдьаллар. Онон кинилэргэ Бу улуус дьоно-сэргэтэ эмиэ күүс-көмө буолар бэлэмнэнэллэригэр. Намтан Дыгын оонньууларыгар кыттааччылары биир дойдулаахтара үбүнэн өйөөтүлэр. Быйылгы Дыгын оонньууларыгар Нам улууһуттан Вячеслав Дьяконов уонна Артем Вардинян кыттыыны ылаары бэлэмнэнэллэр. Уолаттар билигин дьарыктана күүскэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Маннык улахан тэрээһин элбэх үбү-харчыны эрэйэр, онон өйдөөн улуус тутуу тэрилтэлэрин салайааччылара, үлэһиттэрэ биир сүбэнэн, үбүнэн өйөөн көмө оҥорорго анаммыттар. Махтал буоллун бу курдугуттан ааттаах спортсмендарын өйүүллэригэр. Миирнэ оройуонугар Саха сирин тыыннаах алмаастары диэн айылҕа паркатын үлэһиттэрэ айылҕа маанылаах көтөрдөрүн чуоналыыр диэн үрэххэ көҥүлгэ ыыттылар. Бу балары Кубаны 12 куһу аната этэххэ былырыын алтынньы ыйыгар булбуттары уонна бу сэттэ ый иһигэр көрөн-истэн, бүөбэйдээн харайан быйыл бу бэс ыйын көрсө күөлгэ, көҥүлгэ ыыттылар диэн хоруну эйиэхэ үллэстэбит. Ити курдук күндү көрөөччүлэр биһиги биэрибититтэн үгүһү саҥаны билин ылыныҥ диибит. Билигин тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин кытта сибээс олохтуохпут. Муус барыытын кэлиитин болҕойон истээриҥ. Үтүө тыллары тулаҕатыгар саҥа ыйынан, баҕар саҥардыы холбоммут көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бааллара буолуо. Бүгүн бэс ыйын маҥнайгы күнэ, нэдиэлэ күнэ чэбдиэр, чэбдик тыыннаах, чэмэлиэр күннээх, чэппиэр күн хастырдатынан эһиэхэ баргытыгар өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Билигин салгыы биһиги быһа холбонууну олохтуубут, ыксалаах быһыы-майгы министерствотын Саха сиринээҕи сүрүн управлениетын пресс-сулууспатын салайааччы Ксения Рахматуллина быһа сибээскэ билигин тахсар, оннуттан күн бүгүн быһа сырда балаһыанньа хайдаҕын чахчы иһитинэриини биһиэхэ тиэрдиэҕэ. Ксения, доброе утро. Как обстоят дела? Вам слово. Доброе утро. На основных реках Якутии критических уровней воды во время продвижения ледохода не зарегистрировано. В первой декаде июня у нас ожидается уже завершение активной фазы ледохода. Спасатели МЧС России и Службы спасения Якутии продолжают оказывать помощь гражданам в Татинском и Колымской группы районов. За сутки от воды освободился населенный пункт Ситте. Сохраняется подтопление свыше 50 дворовых территорий в селе Черкех, это Татинский район. Группировки работают круглосуточно, проводят берегоукрепительные работы и обеспечивают безопасность людей на акваториях. В случае необходимости осуществляют перевозку населения на лодках. В частности, по рекам. На реке Лена активная фаза ледохода проходит на территории Булунского и Жиганского района. Нижняя кромка наблюдается у населенного пункта Кюсюр, а верхняя у гидропоста Джарджан. Вскрытие реки в устьевой части ожидается в первой пятидневке июня. На реке Колыма ледоход проходит на территории Нижнеколымского района. Нижняя и верхняя кромки расположены близ населенного пункта Черский. Уровень воды 466 сантиметров, при критике в 600. В ближайшие сутки двое ледоход будет проходить в устьевой части реки. На реке Алазея ледоход проходит на территории Нижнеколымского и Среднеколымского района. Нижняя и верхняя кромки расположены близ населенного пункта Андрюшкино. Также критических уровней у нас не зарегистрировано. Вскрытие реки в устьевой части ожидается в первой декаде июня. Ледоход на реке Яна проходит на территории Усть-Янского района. Нижняя кромка ниже населенного пункта Казачья, а верхняя ниже населенного пункта Усть-Куйга. Вскрытие реки у гидропоста Нижний Янск ожидается 1 июня, с 1 по 2 июня. Спасибо, Ксения, за информацию. Отличного дня. Эти курдук күндү көрөштөр биһиги халаан уута диэн темаҕа ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин кытта сибээс олохтоотубут. Онон бу курдук күннэтэ биһиги биэриибитин тустаах иһитиннэриини ылар буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бэрт кылгастык биир эҕэрдэни этэн кэбиһиэм, күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Дмитриева Елизавета Павловнаны үлэ тыыл бэтэрээнин, 9 оҕо амарах ийэтин, бүгүн оҕо көмүскэлин күнүгэр 85 сааһыгар үктэммитинэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит диэн тураннар кини хаартыскатын ыыталлар. Онон бу эҕэрдэҕэ биһиги кыттыһабыт, үөрүүнү, көтүүнү, эмиэ дьолу-хоргуну эрэ баҕарабыт. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куорат олохтоохтор уонна ыалдьыттара оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэ этэллэрин биэрэбит көрүөххэйиҥ. Оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэ! Бу оҕо көмүскэлин күнүнэн оҕолору барыларын эҕэрдэлиибит. Баҕарыам үчүгэй сайдалларыгар биһи саха оҕолоро. Оҕолорбут үчүгэй оскуоланы бүтэрбит оҕолор үчүгэй үөрэххэ туттарсан киирэллэригэр баҕарам. Бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүнэн оҕолорбун, сиэннэрбин эҕэрдэлиибин. Оннуттан үчүгэй дьон буола улааталларыгар уонна оҕолорун оҕолорум сиэннэрбин үчүгэй дьон гына иитэллэригэр баҕарабын. Күндү Саха сирин дьоннорун барыларын оҕо көмүскэлин күнүнэн итиитик синнигэ эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ туох баар бары үчүгэйи. Мин элбэх элбэх сиэннээхпин, хос сиэннээхпин уонна хос хос сиэннээхпин. Уонна ол сиэттэрбэр оҕолорбор туох баар бары үчүгэйи. Сэрии буолбатын, эйэ буоллун. Бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүнэн оҕолору барыларын эҕэрдэлиибин. Доруобай буолуннар, чэгиэн буоллуннар, онно барыта чэй буоллун. Баҕарабын оҕолоргутугар чэгиэн чэбдик доруобуйаны, үлэҕэ тиэр хамнаскытыгар үчүгэй үлэни, хамнаһы уонна дьоллоох, соргулаах олоҕу. Конечно, желаю мирного неба над головой. Это первоочередное наше пожелание. Здоровья, счастья, благополучия всем семьям России, нашей республики. Күндү көрөөччүлэр, эпиргэр киллэбит, онуттан күннэтэ, сыллата бу араас ыйдарга буоллун, биһиги оҕолорбут Россия таһымыгар тиийэн араас бэстибээллэргэ кытталлар, бэл кыайаллар, хотоллор, уону ол биһиэхэ биллэн турар дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрүү-көтүү уонна сэргэхсийии буолар. Маны хоттон бу Арктикатааҕы художественный агротехнологический университет устудьуоннара Саратов куоракка буолан ааспыт ыам ыйын 19 күнүттэн 22 күннэригэр диэри бу «Весна на Волге» диэн бэстибээлгэ дипломант уонна призер буолан кэллилэр. Кинилэри эҕэрдэлээн тураммыт ситиһилээх оҕолору уонна салайааччыны бүгүн эпиирбитигэр көрсөбүт. Ол курдук бу Арктикатааҕы художественный агротехнологический университет иитэр үлэҕэ салаатын салайааччыта Лилия Николаевна Калачикова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ону тэҥэ устудьуоннар Анастасия Скрябина уонна Августин Слепцов. Дорооболор. Эҕэрдэлиибит бастатан туран. Махтал. Кыайыы хотоллоох кыайан хотон кэлбиккитинэн, онуттан хайдах сылдьан кэллигит? Хас эргиэн кыттыыны ылла? Онно Весна на Волге конкурс туһунан кырды кэпсээтэргит. Ата бу упсанын уон хыл болла бу маннык Россия аграрный университеттарын үөрэхтэлтэлэрин фестиваллара диэн биһир уже кытыыппыт быйыл номнуо төрдүс сылбыт буолар. Быйыл бу фестиваль Саратов городка буолла, онус юбилейный фестиваль диэн. Онно быйыл барыта Тёрдон аграрный университет 1008 оҕо кытынна студент. Онус сылын буолар эбит. Онус сылын буолла. Ыллата кыттаҕа. Оту бу эһиги университетка туру туркуттан вокальнай, творческой ансамблларынан биллэрди. Үҥкүү диэхати хандал буоллун, онтан татыттар ди. Ити туһунан кыратык. Отто бу биһиэхэ фольклорный бөлөх Сандал, онно вокальный ансамбл Нурал диэн творческий коллективтардаахпыт. Биһи номну Жөһүлбэттэн тахха буолла бу ансамбла тэриллибиттэрэ. Отто билэҕит Сандал ансамблбытын биһи Саха сирин үтүөлээх үлэһитэ, культура үлэһитэ Станислав Катков тэрийбитэ, Нурал ансамблбытын Надежда Захарова тэрийбитэ. Отто билигин оҕолор үчүгэй баат үлэлии хамсыы сылдьаллар. Билигин салайааччынан биһиэхэ үлэлиир Винокурова Светлана Степановна уонна Нуралларга Макарова Марьяна Тимофеевна үлэлии сылдьаллар. Тэн оҕолорбутун хаҕырдыахха. Үтүө асырдына. Үтүө асырдына. Дьэ, хайдах кыйдан кэллигит Саратов курут хайдах эбитий, туох ханаалаах олороҕут? Саратов куоракка үчүгэй баайабыт, күөх күп-күөх куорат, үчүгэй баайабынык бэйэтини Волга өрүһүнэн хатаһалаппыттара. Вот, онно биһи үҥкүү, мин үҥкүү тоҕугар кыттабын. Бэйэм кыттыбытым ол тохха икки направлениенан кыттыбытым. Танцевальныйга, онно народно национально-фольклорнай, онно эстрадный танец диэҥҥэ. Дуэт буолан кыттыбыппыт. Онно иккис миэстэни национально-фольклорнай диэҥҥэ Якутяночка диэн үҥкүүнэн ылбыппыт. Вот. Ини вот эти араас номинациялар баар булахтара ди? Барыта биэс направлениенан буолбута уонна хүрбэ хэттэ номинация. Ага. Тера? Мин музыкальный уонна инструментальный туохтары кыттыытым. Инструментальныйга үһүс миэстэ буолбут. Дуэтынан кыттыыппыт. Вот инструментальный деньги холобура тугунан? Кырыымпа уонна хомус. Кырыымпа хомус. Уонна квартет буолан кыттыыппыт. Традиционная народная малая форма. Иккис миэстэ буолбут. Атын оҕолор, атын кыттааччылар холобура тугунан тыыһыллар уһуллар эбити биһиги кырыымпанан хомуһунан хайыр эбит буоллахпытына. Оттон үксүлэрэ туох бэйэлэрин народнай инструменнарынан оонньууллар. Буряттар үчүгэй нүмердээхтэр этэ. Хомойуох иһин аатын өйдөөбөппүн. Гынан биһи кырыымпабытар гынныр эрэ ары улахан туох инструмент. Уонна үксэ духовойны кытыннылар, фортепианоны кытыннылар, били традиционный туох инник инструментальный туохтаг. Уопсай хас буолан баран кыттан кэллиҥ? Уопсай биһи быйыл алта буолан кытынныбыт. Аҕыйахпыт тоҕо диэтэххиттэн бензин туохпут авиабилеппит сыантан аһыгырахан. Былырыын биһи 14 буолан кыттыы буоллахпытына быйыл алтаҕа кытынна. Барыта хэттэ хэттэ нүөмэр көрдөрбүппүтүттэн биэс нүөмэрбит барыта биристээх миэстэҕэ тигистилэр. Уонна тобу харчылары көрдөххө бу эмиэ саха дьону бараххат сөбүлээн истэр ырыһыттары Еган Матвеев эмиэ көстөр. Еган Матвеев биһи биир биир киэн туттар студеммыт. Кини куолаһа, кини туттуута, хаптыыта сыанаҕа маннык бэйэтин көрдөрөрө, биллэн турар, наһаа сэргээтилэр. Наһаа кини сөбүлээтилэр. Кини буола биһиэхэ солист быһыытынан быйыл саҥа киирбит номинацияҕа «Патриотическая песня» диэн номинацияҕа кыттан, кини бочуоттаах үһүс миэстэни ылла. Манна кыттааччы наһаа элбэх этэ. Саамай конкурстаах номинация бу этэ. Онно кини «Журавли» диэн ырыаны көрдөрөн, бары наһаа сөхтүлэр. Наһаа үөрдүлэр онно кини көрөннөр. Оны то биһи оҕолорбутун көрөн билэллэр. Оҕолор да билэллэр, үлэһиттэр да билэллэр, онно биһи тиийдэхпитин наһаа үөрэллэр. Тоҕо диэтэххэ бу биһи сахалар, биһи үҥкүүлэрбит, биһи ырыаларбыт, биһи культурабыт чыҥхатын. Ол иһин ону диэн этэллэр. Биһи эһини кэтэспиппит дииллэр, биһи эһини нөмергетин кэтэһэбит дииллэр, онон үҥкүүлээн, ыллаан бүппүтүн кэнниттэн кэлэннэр дьэ хартыскаҕа түһэллэр. Онно дьэ эһини нөмергетин батыһа дьон көрөбүт. Даже биһи Агату Вестник диэн социальный сетьпите телеграмҥа даже подпискаламмыттара. Биһиги эһи культураҕытын, үҥкүүтүн, ырыатын өссө көрөхпүтүн баҕарабыт диэннэр оҕолор подпискаламмыттара. Дети бар ди. Онотон бу эттиит холобура агро хайысхалаах диэн үрэх кыһаларга ыытыллар фестивальди. Ити ордук тоҕо ник болҕомто ник туспа ылан хайыллар. Упсанын ти туох тыа хаһаайыстыбатын министерствота бэйэтин бу эдэр ыччаты хайдарыгар бу үлэһит эрэ быһыытынан буолбакка личность общественник буолан тахаргат наһаа улахан болҕомтону ураллар. Сылы быһа араас күрэхтэр баа буолаллар, конкурстар баа, акциялар баа буолаллар. Ол иһин бу уже онуһун вот именно бу Саратов куоратка саҕаламмыт эбит фестиваль. Ол иһин быйыл юбилейный фестиваль эмиэ бу Саратов Саратов куорат. Оннуттан быйыл хаһаңытаар да элбэх оҕо кэллэ. Тоҕо диэтэххэ, били ковид кэмигэр ограничение бар этэ, хааччахтааһын. Былырыын холобур 500-тэн тахса кыттыбыт буолла, быйыл тыһынчаҕа суох кытынна. Улахан уровеннаах фестиваль. Икки төгүлүрдээби курдук эбит. Ото тэттин холобура оҕолор аҥардас бу үөрэҕинэн эрэ буолбакка кинилэр эмиэ айар түнэн эмиэ хайдаҕара өйөөн, көҕүлээн инне конкурстарга кытыннаран диэн. Отто бу холоро маннык айар дьоҕурдаах оҕолорго баар ити үөрэх эйгэтин өттүттэн баар ити анал стипендиялар буоллун ди. Аха, кэпсиэхтэрэ оҕолор. Аха, дьэрэ. Стипендиятын кэпсэҥит. Кэпсээ, кэпсээ аҕалар. Анастасия. Биһиэхэ бу научнай да буоллун, культурнай да буоллун, или же туох волонтерство да буоллун, биһиэхэҕэ үөрэхпит туох берер, көмө курдук берер, туох стипендиялаахпыт бэйэбит. Ол таһынан бэйэбит үөрэхпит стипендията, онно ол повышенная стипендия курдук береллер биһиэхэҕэ. Оннук бэйэбит үҥкүүнэн, ырыанан, спордунан дьарыктанар буоллахпытына. Дөкө бар ди. Ага. Августин? Отом Августин я тугу кэпсээр холор. Москваҕа дьэн эмиэ Улуу Кыайыы паркыгар сылдьыбыккыт. Ону билэбин. Аҕа дойду сэриитин музейыгар сылдьыбыппыт. Онно элбэх баҕайы экспозиция баар эбит. Москва бастакы сырыыт? Хоох. Сылдьыбытын? Сылдьыбытым. Дебет. Түмүккэ онуттан баҕа санааҕытын дьоҥҥо сэргиэҕэ. Ото бастатан туран бу биһиэхэ фестивальга кыттыбыппытыгар, ситиһилээхтик кыттыбыппытыгар күүс көмө буолбут дьоммутун махтаныахпытын баҕарабын. Ол тутан ол, ол курдук бастатан туран биһи ректорбытын Федоров Валерий Никитевиһи уонна биһи салайааччыларбытын Макарова Марианна Тимофеевнаны махтаныахпытын баҕарабыт. Уонна да атыттары. Уонна да атыттары махтанабыт. Оннуттан бу биһиги сахабыт культурата, биһиги эдэр ыччаппыт сайдарыгар элбэх үлэни ыытыаххайын диэн барыларын ыҥырабын. Сонун салгыыбын. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрэ үлэлиир тэрилтэлэрин дьиэтигэр уруккутун курдук босхолоруохтарын сөп диэн Судаарыстыбаннай Дума иһитиннэрэр. Ону таһынан байыаннай сулууспалаахтар төгүрүк тулаайах буоллахтарына босхо дьиэни ыларга бастакы уочарат кинилэргэ болҕомто ууруллуоҕа. Ону тэҥэ паспорт уонна суоппар дастабырыанньатын ылыыга судаарыстыбаннай пошлинаттан босхолонуохтара. Боевые шелкопряды диэн волонтердар хамсааһыннара анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар маскировочнай сетканы оҥорон көмөлөһөллөр. Түмсүү олунньу ыйга Дьокуускайга тэриллибитэ. Россиятааҕы хамсааһын салаата буолар. Ол кэмтэн ыла волонтердар 205 набор сетканы айан тутан таһаардылар. Бу материал пилота суох көтөр аппараттартан саһыарар, окуопаҕа хаххалыыр, байыаннай техниканы, малы-салы сабарга көмөлөөх. Итиэннэ саллааттар эмиэ бэйэлэрэ кэтэллэр. Общественнай хамсааһыҥҥа билиҥҥитэ сүүрбэ кэрэ аҥар кэлэ-бара көмөлөһөр, WhatsApp бөлөхтөрүгэр 160 киһи баар. Үтүө санаалаах дьон сарсыарда аҥаартан киэһэ уон чааска диэри үлэлииллэр, бастакы партия сиэккэлэрэ артиллеристар туппуттара. Дальний Восток, Арктика, Россия диэн Арктикатааҕы экспедиция стартабын республикатааҕы инновация сайдыытын пуондата олохтоото. Бырайыагы ыам ыйын 26 күнүгэр Владивостокка ыытыллыбыт креативнай нэдиэлэ чэрчитинэн сүрэхтээбиттэрэ. Чопчу бырайыагы балаҕан ыйыгар ыытыллыахтаах Илиҥҥи экономическай форумҥа саҕалыахтара. Экспедиция уопсай 19 дойдуну хабыаҕа. Бырайыагы Дальний Восток уонна Арктика сайдыытын министрэ Алексей Чекунков өйөөбүтэ. Маннык бырайыак көмөтүнэн айар үлэҕэ саҥа өрүттэри тобуларга, эбии кыаҕы биэрэргэ уонна саҥа таһымҥа тахсарга көмө буолуо диэн эттэ. Өскөтүн урут 2019 сыллаахха Дальний Восток 11 региона кыттан 700 кыттааччыны көҕүлээбит буоллаҕына, билигин өссө хаҥаата диэн Ил Дархан тоһоҕолоон биэрдэ. Бэс ыйын 19-сүүрбэ күннэригэр Мирнэй куоракка иккис инвестиционнай форум ыытыллыаҕа. Санатан эттэххэ, бастакы форум 2019 сыллаах ыытыллыбыта. Бу чэрчитинэн Мирнэй оройуонугар хас да саҥа инфраструктурнай бырайыактар олоххо киирбиттэрэ. Холобура, бэрт сотору кэминэн куоракка саҥа оҕо дыбарыаһа тутуллан үлэҕэ киирээри турар, тутуу өссө 2021 сылга саҕаламмыта. Манна оҕону эбии үөрэхтээһин куруоктара үлэлиэхтэрэ, билиҥҥитэ эбии үөрэхтээһин киинэ элбэх квартиралаах дьиэ бастакы этээһигэр үлэлиир. Бу биллэн турар элбэх оҕону үөрэтэргэ кыараҕас. Художественное направление, социально-гуманитарное направлениенан, техническое направлениенан үүнэр көлүөнэбит сайдыыга диэн эрэннээхпит. Ол туһугар туох баар самай современное оборудование билигин уже ылыллан барыта бэлэм турар. Уонна ону тэҥэ оҕо дыбарыаһыгар үлэҕэ киирдэҕинэ дыбарыаспытыгар уонтан тахса үлэ, хаҥа үлэ миэстэтэ тэриллэн, үп-харчыта көрүллэн, уже билигин былааҥҥа турар. Бүгүн Якутия авиакомпания Дьокуускай соҕуруу Сахалин туһаайытынан эбии рейс олохтуо. Көтөр аал киин куораттан 2 чааһы 15 мүнүүтэ көтүө, төптөрү сарсыарда эттаҕа кэлиэҕэ. Соҕуруу Сахалиҥҥа диэри билет сыаната 9 тыһыынча солкуобай, чэпчэтиилээх билет 2 аҥаар тыһыынча буолуоҕа. Билеттэр номнуо атыыга таҕыстылар, онон авиакомпания сайтыгар киирэн уурдарыаххытын сөп. Мииринэй оройуонун Светлэй бөһүөлэгин аттынааҕы суолга тайах оҕото соҕотох сылдьарын булбуттара. Кинини полиция участковай Артур Элизаров булан дьиэтигэр аҕалбыта. Тайах оҕото тыһы төрөөбүтэ биир-икки эрэ хонук буолбут. Батахтаах диэн этэллэр, ийэтэ суох. Сабаҕалааһынынан ийэтин тыатааҕы тардыбыт буолуон сөп. Маннык түгэҥҥэ ыҥаах ойуурга соҕотох хаалан тыыннаах ордубат. Онон кинини Живые алмазы Якутии айылҕа пааркатын үлэһиттэригэр туттардылар. Сотору кэминэн Светлэй олохтоохторо киниэхэ аат толкуйдуохтара, үгүс олохтоох тайах оҕотун дьылҕатын туһугар долгуйар. Ол да буоллар, ыҥаах туруга үчүгэй, үүтү иһэр, кырата бэрт буолан дьонтон куттаммат. Паарка үлэһиттэрэ кинини кыһамньылаахтык көрөллөр-харайаллар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабын көрсөххө диэри. Тыһыынчанан араас кыымчааннартан саҕыллан уратытык күлүмнээн мичилийэ сырдаан саҥа сулустары чаҕылытар үрдүккэ кынаттыыр Хотугу сулус телевизионнай күрэх дойдуга бэриниилээх буолууга сыһыарар суруктаах Арассыыйаҕа уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит Сахабыт сиригэр үлэ сылларыгар анаан өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан уһуйаан, оскуола оҕолорун, 23 сааһыгар диэри эдэр ыччаты, талааннаах дьиэ кэргэттэри, биирдиилээн толорооччулары уонна кэлэктииптэри бэс ыйын үһүс, төрдүс, бэһис күннэригэр Фаина Авдеева аатынан оҕо дьоҕурун сайыннарар дыбарыаска ыҥырар. Сайаапкалары 8914 212 13 5 түлүпүөнүнэн уонна ДТРА Polar Star собачка яндекс.ру электроннай почтанан ылабыт. Күнү көрөөччүлэр онон ити Хотугу сулус конкурсугар кыттыҥ, сайапкалары ылаллар диэн этэбит ыҥырабыт. Билигин салгыы биһиги биир идэлээхпитин кытта сибээс олохтуохпут. Сардана Худагизова кини бүгүн хастыырда Сосновый бор тэлгэһэтигэр тиийэн көхтөөх сынньалаҥ туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэҕэ сырдатыаҕа. Бу уһуйааччылары кытта Сардана үтүө хастыырданан хайда истэҕин көрөҕүн. Үүммүт үтүө хастыырданан Сахабыт сирин олохтоохторо күндү күөх экраны көрөөччүлэр дьэ бу кэтэһиилээх, күүтүүлээх сайыммыт тиийэн кэлбитинэн, күөххэ үктэммиппитинэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оттон уонна бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ. Бу бэлиэ күҥҥэ биһиги Бүгүн Сосновый бор оҕону сайыннарар чэбдигирдэр киҥҥэ кэлэн турабыт, үлэтин-хамнаһын туһунан билсиэхпит. Миэхэ бүгүн бу чэбдигирдэр киин үлэтин, уопсай үлэтин дии, аха Дарья Ивановна Игнатьева кэпсиэҕэ бу киин үлэһитэ. Аха, төгүрүк сыл тухары үлэлиигит дии Аха, уопсай хайысхаларын, бу киин үлэтин, сыалын-соругун туһунан кыратык кэпсии түһэҕин. Биһи кииммит эргиччи сылы эргиччи үлэлиир. Оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр киин буоларбыт быһыытынан биһиги улахан болҕомтону оҕо доруобуйата тупсарыгар уурабыт уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ. Эбии үөрэхтээһин алта хайысхатынан гуманитарнай, художественнай, спортивнай, техническай курдук хайысхаларынан биһиги оҕолорго кружок ыытан кинилэр кинилэри уопсай сайдалларыгар үөрэхтэрэ көрүүлэрэ кэҥииригэр олук уурабыт. Бу эргиччи сыл устата үлэлиир лааҕыр дьэ оҕолору кыһыннары сайыннары хас оҕону ылар эбитий? Ону уопсайынан оҕолор хайдах кэлэллэрий манна? Сыл устата биһиги 3000 кэриҥэ оҕону сынньатабыт. Аха, уопсайа сыл устата 15 профильный сменаны ыытабыт. Онтон холобур түөрдэ сайын буолар. Оҕолор профильная тема профильная смена тематынан улустартан талыллан кэлэллэр. Бүтүн хайысханан дьарыктаналлар. Бүтүн республика. Аа, бүтүн республика оҕолоро бара манна тоҕуоруһар мустар сирдэригэр оттон оҕолор сайдаллар. музыка да өттүтүнэн буоллун, чэбдигирдии да өттүтүнэн буоллун дии кинилэр бу манна хас күн хынньаналларый холобура биир сменаҕа? Аха, кыһыҥҥы өттүгэр 13 күннээх сменалар, сайын 21 күннээх. О, сайын 21 күннээх. Оттон бу үлэҕит саҕаламмытынан Махтал. Эҕэрдэлиибит. Ото сайыҥҥы үлэҕит саҕаланнаҕа диэхэ үлэҕит наар бара турдаҕа диэхэ. Ол иһин бу чуолаан сайыҥҥы үлэ туһунан бүгүн биһиэхэ методист Марфа Никифоровна Булатова кэпсиэҕэ. Үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан. Аха. Бу сайыҥҥы үлэ туһунан баһаалыста биһиэхэ кыратык сиһилии кэпсии түһүөҥ дуо? Бу биһиги центрдыгар Сосновый Борга ыам ыйын 30 күнтэн бу маҥнайгы смена бутарылынна. Содружество Орлят России диэн. Манна алын класс республиканскай күрэх Орлята России конкурсугар кыайбыт кыттааччылар республиканскай этаптара арылынна. Бүгүн онно бу оҕо көмүскэлин күнүн бэлиэтээри сылдьабыт. Бэлэмнэнии күүскэ бара турар. Икки сменабыт бэс ыйын хүрбэ икки күнүттэн «Я гражданин России» диэн научно-практическай конференция кыттыылаахтара кэлиэхтэрэ. Онтон үһүс сменабыт «Привет, Артек» диэн буолар. Бу Артек всероссийскай лааҕыр 100 сылыгар ананар. Онтон төрдүс сменабыт была «Время первых», бу бастыҥ оҕолор, республика бастыҥ оҕолорун сменалара арыллыаҕа. Ото бу манна хас саастаах оҕолор кэллилэр? Холобура бу чэ бастакы смена туһунан кэпсэтиэххэ дии. Аха. Бу хас хаһан хагаланна диэтигини? Бу ыам ыйын 30 күнүттэн. Аха, ол аата биһиэхэ бу номнуо үһүс күннэрэ буоллаа дии. Аха, үһүс күннэригэр хас саастаах оҕолор кэлэн манна сынньана Бу алталарыттан 12-лэригэр начальный класс оҕолоро сынньана сылдьаллар. Көрөргө курдук бу оҕолор хасыардааҥҥы отон үлэлэр хаагаламмыт, кинилэр дьэ бу туох зарядкалыы тураллар да? Аха, зарядка буола турар. Аха. Ханнык ханнык улуусталартан кэллилэри? Бу Мирнай, Бүлүү уонна Дьокуускай куорат оҕолоро. Аха. Оҕолору аха, аха, оҕолору кытта кэпсэтиэхпит этэ. Манна араас оттон улуустартан кэллэхтэрэ дии. Баһаалыста миэхэ манна оҕолор үтүө сырданан аха Марфа Никифоровна эйиэхэ махтанабын кэпсээниҥ иһин. Аха. Оннотон бу үлэҕит ситиһиилээх таһаарыылаах болдун диэн баҕа санаабын этэбин. Аха. Үтүө сырданан оҕолор. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Оҕолор үтүө сырданан. Аха, манна миэхэ билигин оҕолору кытта кэпсэтиэтибит. Ханна бааллар иби оҕолорбут? Аха, үтүө сырданан. Үтүө сарсыарданна. Аатын кими? Андреев Максим. Максим, эн хантан кэлбиккини? Бүлүүттэн. Бүлүүттэн кэлбитин да. Аха, бу үһүс күнүҥ дии номнуо бүгүн эйиэхэ? Аха. Сынньана сылдьаҕын. Аха. Оҕолор кытта төһө билистин? Аха. Билистин. Аха, сынньалаҥ төһө бэккэ хаалынна? Үчүгэй. Үчүгэйдик саҕаланна да. Аха, эн бу сынньалаҥтан тугу кэтэһэҕиний? Нукту билбэтим. Үчүгэйи. Үчүгэйи баҕараҕын да. Аха, холобура. Туох үчүгэйи кэтэһэҕиний? Аха. Сөп. То бу сынньалаҥын чөбәйтик астын, эн баҕарарын курдук. Салгыы биһиэхэ сөп. Аха. Баҕаны кытта кэпсэтиэххэ. Ити сэрдэнэн. Этер сарсыннанан. Аха, эн хантан кэллигини? Мирный. Мирныйтан кэллин да. Аатын ким диэни? Дарьяна Афанасьева. Дарьяна да? Аха. Дарьяна хас саастааххыный? 10. 10 саастааххын да? Аха. Эн манна бастакы хырыыгын кэллин дуу? Эбитэр хаһыс хаһыс? Аха. Аха. Первый раз, да? Да. Первый летний отдых. Угу. Ага. Чэ, хэп оттон оҕолорго ситиһиилэри баҕарабын. Пусть пройдет твой отдых очень хорошо, плодотворно, чтобы у тебя появились еще новые друзья. Махтал. Ага. Ага. Ага, күндү көрөөччүлэртэн биһиги бүгүн бу Сосновый Бор лааҕыр иитээччилэрин кытта үлэһиттерин кытта кэпсэттибит. Онна оҕолор сынньалаҥнара таһаарыылаах буоллун. Аха, үчүгэй байтык сынньанныннар, уйгу быйаҥ сайын сайын сайыммыт уйгу уйгутуттан быйаҥыттан сомсон, отон олох наһаа атаардыннар диэн этэбит. Онна оҕолор күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги ситиһиилээх үтүө күнү баҕарыаххайыҥ эрэ. Саҥа күнүнэн диэххэйиҥ бары. Ити курдук Сардана Худогизова биһиэхэ сосновой буор оҕону сайыннарар чэбдигирдэ кииниттэн холбоно сырытта. Олус үчүгэй оҕолор ити курдук ынньана сылдьаллара. Билигин тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыы ыытабыт. Оннуттан дьэ билиэмэ көстөн, билигин салгыы эһиги суруктаргытыгар тохтуубун. Үтүө хастарданан оҕолорбутун, сиэннэрбитин уонна бары оҕолору бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Дьоллоох оҕо сааһа диэн тураннар бу оҕолорун сиэннэрин маннык барыларын түмэн биир хаартыскакынан ыыталлар. Бу оҕолоргутун көрдөрөбүт, онуттан кинилэри бүгүҥҥү оҕо аймах бырааһынньыгынан истинник эҕэрдэлиибит. Салгыы барабыт баарын 85 саастаах күн күбэй ийэни эйэҕэс эбээни Елизавета Павловна Дмитриева 85 сааһын бүгүн туолбутун эҕэрдэлээбиппит. Кини хаарыскатын көрдөрөбүт, баарын табыллыбатаҕа. Ис сүрэхтэн бу эҕэрдэҕэ биллэн турар биһиги эмиэ кыттыһабыт. Дьолу, хоргуну, үөрүүнү-көтүүнү. Манна буоллар эйиэхэ дьонуҥ кэргэн эмиэ хаарыскаларын ыыталлар бу оҕолор сиэттэр эйигин бу курдук ыксары кууһан олороннор мэлдьи һырдыкка кынаттыы, үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтии, олоххо дьулууру күүһүрдэ сырыттыннар диэн биһиги эмиэ баҕарабыт. Онон бүгүн оҕо аймах бырааһынньыгар Елизавета Павловна 85 сааһын туолла. Тапталла барытын ааҕарык баһаалыста диэбиттэр Орто Халыма хатыҥнааҕар олорор күндү дьиҥнээх дьүөгэбит Аня, Көмпүүтэр бас билэр кэллиэгэбит Анна Спиридоновна бэһиэлэй балтыбыт Аннушка 35 сааскын туолар кэрэ бэлиэ күҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит дииллэр. Уон оттон бу эн хаарыскаҕын эмиэ ыппыттар, маны көрдөрөбүт. Төрөөбүт күҥүнэн биһиги эмиэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Барытын ааҕар кыайын табыллыбат, бириэмэбит кыратык хааччахта, онон алыгынаргытыгар көрдөһөбүт. Роман Дурова баһаалыста эҕэрдэбин тиэртэрэ Таталаах учууталбар Клавдия Егоровнаҕа төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ буоллун. Кырдьык кыттыспатын, ыарыы ылласпатын, өссө уһун олоҕу олор. Эҕэрдэни кытта Үөһээ Бүлүүттэн үөрэнээччиҥ Сэмэн эйиэхэ ыытар. Алтын Тэти курдук. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит култуура хонуннарын көрөбүт истэбит. Билигин салгы өттөн биһиги бириэмэни хайдах аттарарга сүбэни маны биһиэхэ мэлдьи биэрэр рубрикабытыгар тохтубут. Үтүө күнүнэн бүгүн былаанныыры хайдах туохтан саҕалыыры кэпсэтиэхпит. Тон бастатан туран барытын кыраттан саҕалыыр ордук. Тута холобура биир сылы да бүтүн олоҕу былаанныыр уустук буолааччы. Ол иһин кыраттан саҕалыыр ордук сөп. Хаамай кыра кэрчик онтон биллэн турар биһиэхэ күн буоллаҕа дии. Аһаа бу холобура сыллааҕы халандаары ылабыт. Аһаа манна буоллаҕына саамай кыра кэрчикпит биллэн турар оттон биир күн дии. Ол иһин кыраттан саҕалаан холобура биирдии күнүнэн былааннаан үөрэниэххэ сөп. Оннооҕор күн иһигэр кэрчиги кытталыахха сөп. Сарсыарда турар үөрүйэхтээх буоллаххытына, бу сарсыарда эрдэ тураммын дии, биир-икки чаас тугу гынарбын эмиэ былаанныы үөрэниэхпин сөп ээ. Эбэтэр күнүс үлэм устата тугу гынабын диэн былаанныыры, оттон үлэни үксүн бары сатаан былаанныыбыт дии. Ону таһынан атын дьарыкпытын, ынньалаҥмытын, бэйэбитигэр наадалааҕы былаанныырбыт арыый уустук буолааччы. Ол иһин ону холобура былааҥҥа киллэрэн биэриэххэ сөп ээ. Уонна оттон ити кэрчиктэринэн диир эбит буоллахха, күнү уопсайынан итинник кэрчиктэринэн араарар үчүгэй эһэп. Сарсыарда тугу гынабыный диэн, күнүс тугу гынабыный, киэһэ тугу гынабыный диэн ити эмиэ былаанныырга, былааннаан саҕалыырга наһаа көмөлөөх буолар. Ити мин сүбэлээн этэбин, хаамай кыра кэрчиктэн саҕалаан диэн эһэп. Сарсыардаҕытын эбэтэр биир күҥҥүтүн былааннаан ол кэнниттэн ону былаанныы үөрэннэххитинэ кыра кэрчиги дьэ арыый улахан кэрчиккэ барабыт биир күнү хатаатыбыт аны биир нэдиэлэни хобура былааннаан барабыт дии биир нэдиэлэни эмиэ төһө эрэ кэм былаанныы үөрэнэбит хатаатыбыт онтон дьэ бу биир ыйбытын былаанныыбыт сөп биир ыйбытын былаанныыбыт онтон бу биир ыйы эмиэ былаанныы үөрэннэхпитинэ икки-үс ыйынан дии дьыл кэминэн кытта былаанныахха сөп хобура бу сааспын, бу сайыммын, бу күһүммүн, бу кыһыммын хайдах былаанныыбыный диэн онтон сыл аҥаардаах уонна бүтүн сылы итинник былаанныы үөрэниэххэ сөп һэп кыраттан саҕалаан биир күнтэн саҕалаан бүтүн сылы былаанныы итинник үөрэниэххэ сөп уонна оттон биллэн турар барыта улахан сылтан баҕа санааттан тутулуктаах буоллаҕа дии күннээҕи былааммар ол улахан баҕа санаабын сыалбын-сорукпун олоххо хайдах киллэрэрбин ону киллэрэбин буолаа дии күннээҕи былааммар. Ити аһыырым, сиирим, утуйарым диэн буолбакка, бэйэбэр, дьиэ кэргэммэр уонна дьоҥҥо туох туһалааҕы оҥоруохтаахпыный диэн онтон салайтаран бу күммүтүн, нэдиэлэбитин, ыйбытын, сылбытын былаанныыбыт. Күндү сахам дьоно, этэҥҥэ буолуҥ уонна бу биирдэ бэриллэр олохпутун үөрэ-көтө көрсөн, туһалаахтык атаарарга кыһаллыаҕыҥ. Байанайдаах уолаттар, хорсун хоту уоланнар, өрүү инники күөтэ, өрүү бастын бир ситим, арайылҕа оҕолоро бултууларын ордороллор сиэри-тому тутуһаллар сарсынныгар эрэллээхтэр арайылҕа оҕолоро бултууларын ордороллор сиэри-тому тутуһаллар сарсынныгар эрэллээхтэр Ким сиргэ уоллатарбыт, өлүү холобурдарбыт, барыны бары сатыыр, мындыр бастын буолабыт. Арайылҕа оҕолоро бултууларын ордороллор, сиэри-тому тутуһаллар, сарсыныгар эрэллээхтэр. Арайылҕа оҕолоро бултууларын ордороллор, сиэри-тому тутуһаллар, сарсыныгар эрэллээхтэр. Hey! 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 Арайылҕа оҕолоро бултууларын ордороллор, сиэри-тому тутуһаллар сарсыныгар эрэллээхтэр. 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 Дьэдьи курдук айылҕа оҕолоро Милена Борисова тылларыгар мелодиятыгар биһиэхэ Герман Сидоров ырыатынан бу түһүмэхпитин саҕалаатыбыт. Оттон көрөөччүлэрбитигэр эпиппит. Бүгүҥҥү оттон бу оҕо көмүскэлин күнүгэр биэриибитин биһиги ырыанан, тойугунан түмүктүөхпүт диэн. Биһиэхэ оттон бу оҕолор улуу ырыаҕа, тойукка, сыанаҕа туттарга-хаптарга үөрэтэр бу оҕо дыбарыаһын айымньытын педагога ырыаяччы Милена Борисова бүгүн кэлэн ыалдьыттыр. Милена үтүө күн буолду. Тиасаданан, бырааһынньыгынан күндү көрөөччүлэрбитин тидик снига ардалиибит. Дьонну көбүн оттон бу оҕо дыбарыаһыгар биллэн турар араас саастарыттан оҕолор кэлэн дьарыктаналлар, биллэн турар кинилэргэ бу кыра эрдэхтэн сыанаҕа туттарга-хаптарга, бэйэ санаатын тиэрдэргэ, ыллыырга-туойарга эн ордук бу ырыа өттүгэр кыһаллаҥҥын үлэлээбитин хас да сыл буолла. Бу ол үлэлэҕин кэрэһилиир хас даҕаны хомуурунньук даҕаны баар. Бэл үөрэппит оҕолорун билигин улахан кылаас оҕолоро да буолбуттара буолуо дьэ баһаалыста. Аха, оҕо да барыһыгар, отон педагог быһыытынан үлэлээбитим уонтан тахса сыл буолла. Онтон оҕо да барыһыгар 2017 сыллаахха кэлбитим. Онно кэлэн бараммын бу куорат оҕолорун кытта үлэлээн хамнаан, бу күн бүгүн өрө күүрэ сылдьар булахпыт дии. Туох биһиги оттон сүрүн сыалбыт диэн биһиги бу оҕолорбутугар сахалыы ырыаны үөрэтии, саҥа сахалыы эстраднай ырыаны тарҕатыы буолар. Мин бэйэм бу үлэм сүрүн сыала. Онуттан педагогунан үлэлээбитим быһыытынан бу уонтан тахха сыл тухары бу бачча диска таҕыста муус устар ыйыгар бу сылга ис сүрэхтэн бэлэх сэттис дискабыт күн сирин көрдө. Ис сүрэхтэн бэлэх диэн мин бу оҕолорго анаан суруйар ырыаларым буолаллар. Бу бэлэх диэн бу дискэҕэ сразу тутатына фонограммалаах кирэллэр. Ол аата бу республика хас биирдии оҕото бу дискэни ылан баран бэйэтигэр саҥа репертуар оҥостон ыллыан сөп диэн үрдүк сыалтан үлэлии-хамныы сылдьар буллахпыт дии. Онтон холобура бу мин үөрэтэр оҕолорбор Били туох дьиэн кэлэллэр кинилэр. Били сыанаҕа сылдьар оҕо кыбыстыбат буолар. Ото буор. Тутта хапта, били сыанаҕа дьон иннигэр тутта хапта, били бэйэтин арыйан, бэйэтин талаанын көрдөрө сылдьар оҕо хаһан даҕанан куһаан буолбат. Сеп холобура кини ыллыы сылдьар оҕо үөрэр хаһан да мөлтөөн биэрбэт, ыллыы сылдьар оҕо атын атын да куруһуоктарга ситиһиилээхтик дьарыктанар буолар сеп. Оттон оҕоҕутун хайаата дырыаҕа буолбатар ытын күүгэ, итинник эбии үөрэхтээһин дьарыктарыгар биэриҥ диэн бэйэм сүбэлиэхпин баҕарабын төрөппүттэргэ һэ бу маннык бырааһынньык күннэр. Доннук оҕолор хаҥаларын истиэххэ. Герман, үтүө саҥа үмү күнүнэн. Үтө сарбын. Дити чуй барыны ыллаатыҥ, ырыа ыллыыр, осан ырыаға дьарыктар эйиэхэ тугу биэрэрий? Тугу хөбүлүүгүнүй? Ол ытат ыллыыры хөбүлүүбүн, наһаа үчүгэйдик билэбин, тылларбын, ыллыыбын, дьоннорго хөбүлү, ну, Үөрүүнү бэлэхтиигин. Үөрүүнү бэлэхтиибин, дьоллуу бэлэхтиибин. Эй, молодец. Төрөппүттэриҥ гина тойүүллэр буллаҕа ди бу таҥас сап буллун ди. Өп, Каролина, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эн хаһыс класс оҕотоҕунуй? Иккис класс бүтэрдим. Эй, быйыл бүтэрдин. Ырыаны отой хөбүлүүгүн, ыллыыргын. Хөбүлүүбүн. Милена, ото бу уһуйааччын холобура эйиэхэ үчүгэй баайдык барытын быһааран биэрэр. Кыанаҕа ордук, ото ыллыыргар ордук тугу хөбүлүүгүн? Хөбүлүүбүн. Төһө долгуйаҕыный? Кыанаҕа тахсаргын? Кыратык. Кыратык. Дьонон биһиоттон Каролина Сидорова билигин төрөппүттэрбэр диэн ырыатын истиэхпитин баҕарабын. Каролина баһаалыста. Милена Борисова тылларыгар мелодиятыгар Каролина Сидорова төрөппүттэрбэр. Сарсыарда күммүн үөрэнэн көрсөбүн, Дьоллоох оҕо саас өрөттөн ыллыыбын, Махтал тылларбын эһиэхэ этэбин, Чугас мин дьоммор ийэлээх аһабар, Күндү төрөппүттэрбэр аныбын, Сүрэхпиттэн тахсар истин тылларбын, Бу дойдуга дьоллоох оҕо буоларбар, Эйиэхэҕэ махталбын тиэрдэбин. Сатабыллах, кыйыллах буоларбар, Өйүү-өйүүр күндү дьонум буолаҕыт. Үөрэх билии кэн артыгын аныгар, Мэлдьи билгэһит мин аттыбар баргыт. Күндү төрөппүттэрбэр аныбын, Сүрэхпиттэн тахсар истин тылларбын, Бу дойдуга дьоллоох оҕо буоларбар, Эйиэхэҕэ махталбын тиэрдэбин. Күндү төрөппүттэрбэр аныбын, Сүрэхпиттэн тахсар истин тылларбын, Бу дойдуга дьоллоох оҕо буоларбар, Эйиэхэҕэ махталбын тиэрдэбин. Күндү төрөппүттэрбэр аныбын, Сүрэхпиттэн тахсар истин тылларбын, Бу дойдуга дьоллоох оҕо буоларбар, Эйиэхэҕэ махталбын тиэрдэбин. Күндү төрөппүттэрбэр аныбын, Сүрэхпиттэн тахсар истин тылларбын. Каролина Сидорова төрөппүттэрбэр диэн ырыатынан бүгүҥҥү биэриибитин биһиги түмүктүүбүт. Чахчы оттон бу көрөбүт, истэбит. Кинилэр хайдах курдук тутта, хапта, ыллыы-туойа сылдьалларыгар, онон оҕолор эһигини уонна Милена эйигин, эйигин эрэйдээн бу оҕолор төрөппүттэрин бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бу курдук оттон инникитин ыллааҥ, туойуҥ, сайдыҥ диэн эһиэхэ баҕарабыт. Наһаа үчүгэй махтал. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн сэҥээрэн көрбүккүтүгэр махтанабыт. Бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ, онон оҕо аймаҕы кытта оҕо аймахха бүгүн болҕомтону күүһүрдүҥ, уонна бу тэрээһиннэргэ сылдьыҥ, сэргэхсийин диэн ыҥырабыт. Этэҥҥэ сылдьын, көрсүөххэ диэри.